Amono hamwe page yandziwa ka Tandezi Ndika Mufti. Mimi nge na usikitifu halisi haukaya. Naam. Afikiri zandrongo pia zidihaniwa. Haukaya, eka ramba mufti, yo no yahusu e maulama. Au yahusu ye dini hatru. Sha ha usikitifu, ntsudjuwa ye namna mimi ndjo uhantsi mufti. Haukaya, ntsudjuwa définition yahahe ha usikitifu. Haukaya hena marengo ya kisiasa, ye mamufti wahatru udjihundra. Opvahanu mufti wa leo yakahambiye makalima yala, yakaudjihundra harumwa tengwe ikao, Naam. Livaziwa suroba ya kisiasa, baike lambwa lo la mahakama. Enge lambwa lo la mahakama, awo wadjudu kuli twabia mbi zilo harumwa mahakama. Naam. No kazidja dhukuru ha usikitifu. Halafu ndadje mbali ili nike menufu harumwa ze nandzo nambe. Owakomori mafunvu mendji harumwa djana ikao yashiliya mafunvu 50. Naam. Ngwakubaliya ukaya ye ya Azali Assoumani kaitsuhenda he namna lazimu, ni nongi wona ndrongo zindji ikao ngizo mbi haku, haku, haku. Wadjiri udziro wa handani, udziro uwo ni waziri wa habari za ndani, nando udziro wa mwananyasi ongulo mhono jeshi. Mwananyasi, dakika ndzima, dakika ndzima, dakika ndzima, mwananyasi, dakika ndzima, dakika ndzima, ketsubidi ruha harumwa sujet, ngasi harumwa sujet ndrwadjina, na ritsindjiye yo mana ngaridjo enda ho ndrwadjina. Ngasi harumwa mada ya mufti wa jamhuri, djumwa izo ikao ndo yatekeleza juzi. Esha lazimu apvasa inu hula wana ne mare ati yao. Ketsubidi rivurize iyo, mana eka rudjwandza rivurize iyo, ngaridjo ruha harumwa sujet. Naam. Kapvadjaka munganyo. Naam. Kapvadjaka munganyo wahe sheria kaufanyiwa pvala, ne makalima. Naam. Mufti yakandza yambi. Halafu tsikandza nimwambiye ukaya. Kulima ze complot zafanyiwa harumwa zinu pia, ngamelewa ukaya makalima mufti yakaunyamba ngena harumwa ye sens iyo. Ya ukaya ngela mwa kwiza mfulani ili ridjuwe ri. Esha lazimu apvasa inu hindri, esha lazimu e mufti. E mada ya fanyili ya he sujet yo mauzi. Ye mada ya rihantsi, esha lazimu apvasa inu hula wana ne mare ati hao. Hula wana ne, ani, division zilio harumwa ze klasi pia. Hula wana ne makalima mendji yatiwao. Esha lazimu apvahe mufti hindri. Mwananyasi haripara, ridjo omba kabla ya redja unika mrongozi mwananyasi, owandru ikao ndo waparao, ridjo omba, ribakishe harumwa ye sujet, ili rihundre faida yahe sharia hantsi pvanu. Owandru ikao ngamparao harumwa ye Facebook iyo, kairi mtsiripare harumwa ye Facebook, hauka ngamunguwao, mtsiripare harumwa Messenger, hauka ngamunguwao ye émission, mndru napare harumwa ye numéro, hauka nidjo para harumwa ye Messenger, yapvo ngunguo ye émission, nasi ngasi en direct, karina udjuwa mrenge, harimwa e Messenger. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, baraza maso asina sina ndo vikwezi. La yan Paris, unu Bretagne. Naam, Bretagne. Baadhwi ya wandru ngwamba ukana istahiki yatsahe samaha, baadhwi ya maulama ngwamba ukana la, mufti karongowa eka ndo djibulwa. Makalima mayi ngatokoleyao harumwa ze réseaux sociaux na harumwa e maranya. E upande waho, esha lazimu mufti apvasa inu hindri ni djumwe makalima yatekeleza wasoma muhu wa dola mzamani, ni makalima madziro ikao, ndo yatekelezwa wasoma maranya, e ulo zamana mwe makalima yao ndo, e sibabu ndo. Ngauna dakika ndraru kwezi. Siri, makalima ikao ndo mufti yatekeleza kula dimo ewaya. Naam. Ya tsahe samaha. Tsahe samaha, usoni mwa Wakomori, ikao, nani watsahe samaha. Ngodjoweza mbapvi ledji? Maiki ndo yatekeleza. Ngodjoweza mbapvi ledji? Nambe kula, tsikandza nonese ukaya. Naam. Ikula ze mufti yatsahe samaha. Naam. En public, ema ikao ndo yandza yatekeleza. Naam. Na pvanu mwangalia, ema mufti ikao ndo walo, apvira ra woyi. Na tsomba iza woyi ulio namo. Naam. Katsonda mufti yadjamba, ani zila mbi ikao ngazilio harumwa yentsi. Ngazitsoka kwa mbi zindji zilio harumwa yentsi. Au yadja accuser yinu gouvernement ilio leo ukaya ngamina protocole. Naam. Wono, radjwele ka wetsi mufti politique. Tena, ani, heni mweza akili ngurabuka. Eni mufti anomiwa pvaha yeni twe harumwa politique. Wono, yo nde affaire ikao yo ngiyo. Sha nadja onese zila mbi ikao ngizo apvaha. Basi na siasa wa, na dja. Yani, kama Azali ngo na protocole. Ndrongo kadha zeno nayi. Ndo radjwa mini ka mufti kweli. Mufti yo jamhuri ya wahentsi. Shima ko ema mufti ikao ngwalio makati yanu, wanu mamufti politique yo, nduna ndzia tambe na elewa telewe, wanu mamufti politique. Ema fikira yangu, tsikandza nitekeleze. Sha usheni mamufti ni yatsahe samaha, usheni mwa Komori. Na sile le kalima ko lazimu, yani ya he, wandza pvala, ela bidi yaonese mahakama mayi ikao ndo yalio, yaonese, wane ikao ndo wa vile, nani, makati yanu, yaonese mbi zindji zindji ikao ngazilio harumwa yentsi. Ono, le suala la sambi, le suala la sambi lirende hama siasa kulambo, ya unde pato. Ini djo nda imi ala pizo sambi, sha mu mdjore mwa koti. Ole gouvernement ya tawala, wale mekoti. Wala sababu mulo nayi. Yaani kartsu elewa, ola mufti politique. Samba se bona mufti jumhuriya waye. Djumwe makalima ikao nde yatokeyao ye makati yanu. Eba ngofikiri kana e responsable ye makalima yanu ndo. Responsable mufti waye. Kuna zimu ya heya se sama. Marahaba mendji, marahaba mendji mwananyasi, waripara nga. Ino kiri ya rongowa kika djibulwa. Marahaba mendji. Mwe rongowa karongowa nayo ya djibulwa, sha djibulwa maste. Marahaba mendji mwananyasi. Waripara, apvo ngaridjo urenga wananyasi wasaya tsena, ili ridjuwe enamna na mdjulizani ya ukana, wakati nda unu wo, emhuu wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassan, nge harimwa Dunia Web Radio, Dunia Web, harimwa mpango mahsusu ufanao na unu, sha kedjaziya ike karenge ranika wa Komori pvao djumwa izo ikao ndo wafikiri zo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Naam, salamu alaikum. Naam, mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Naam, habari za masihu, harisina sina ndo bikwezi. Salama, alhamdulillah. Ngasi nda sina ndo. Naam. Allô. Naam, ngaradhi sori sina ndo bikwezi. Naam, Jamal Saad. Naam, Belgique. Naam, Jamal Saad, randzi Belgique. Ngaona zila kandraru zaho, djitamke djumwa ye mada ikao ndo rehantsi pvanu usiku wa leo inu. Djumwa le suala lahe mufti wa jamhuri, yatekeleza usoni mwa Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Esha lazimu apvasa inu indrini ye mufti, hulawana ne mari yatihao, harumwa zihana zaho wa Komori, nani makalima mayi ikao nge yatokeyao. Ngasidjiniyo ye mufti wa jamhuri, engo amini ukana, edhwamana, djumwa zidjiriyo pvanu ndo bikwezi. No, ukaya edhwamana, nde mufti, ne wandru wa mwaria. Naam. C'est-à-dire, wanu, inu djambo ka Dari Mukhtar, au, voilà, ye groupe yahahe. Wandru wangu walo madhwamana, parce que eka kana uhakikifu kaya pvapviri zitrendwa ziyo wakati wa Sambi, hau Sambi wayafanya zitrendwa ziyi, en tant que dhwamana wa daula, hau ye dhwamana wa idara tsuka ushozi pia, hau rambo kaya ngene dhwamana ho mufti, ika ulazimu yende yakoze plainte. Ika ulazimu yatwele ya tuwopepo, parce que ula mti hamopepo duwa kautola ba. Naam. Hama tsuka handza ya menwana daula. Naam. Kanga dja kautowa ndrongoo za kimaarifa. Mkerazi, baba ze ndrongoo zinu, parce que wanu nangu bala tunda pvanu, ze ndrongoo zifanywa pvanu zinu scénario. Wafanye scénario yahe aéroport, wadja wafanya ndrongoo zindji. Ngapvo, donc, ngapvo, ika ngapvo. Wafanye wa changer sujet, ngapvo. Mwandzo none soka ye problème yakodja pvanu, donc kaya. Uyi mndru yano mahari di procureur au ndini, hende hatowa fundi. Fundi ukao hadjuruhu mwana, hamtowa, basi na ndzia za sharia, ngapvo baadhwi, hambilo kangu, tuka uhurizwa, tuka utolwa u avocat, bado kawakandza wafi, ngapvo baadhwi ya mafundi, ngapvo baadhwi ya mafundi, wa mantrene, harumwa ye ndrongoo yi, ngapvo baadhwi ya mafundi, wa ze ndrongoo zila, apvaho wanadamu waduwaza lila kalima la fahami, wazia harumwa sujet ya mufti, ngapvo baadhwi, ya maudu, hodjarika mufti le sujet ya mufti, nga pyorire nda harumwa sujet nga djina. Ngapvo baadhwi ya mafundi, ngapvo baadhwi ya mafundi, ngwamba ukana, harumwa kudeta. Ngapvo baadhwi ya mafundi, ngwamba ukana, e mufti karongowa, ngapvo, dakika ndzima mwananyasi, dakika ndzima mwananyasi, dakika ndzima mwananyasi, uripve dakika ndzima, uripve dakika ndzima. Ngapvo baadhwi ya mafundi ngwamba ukana, e mufti wa jamhuri, eka harongowa, kedja lazimu yadjibulwa, nana uka kedja lazimu yatsaya samaha djumwa izo yahamba. Nana uka wandru wambao ya ukana, wandru wambao ukana mufti hafanya nayi, wao kedja lazimu wambe namna iyo. E upande waho ngofikiri namnadje? Amazona mokaya, ya tole nyongo mtrume. Naam. Mtrume hadjibulwa. Naam. Mtrume, lewo yinu mufti. Naam. Kaonge masai hazonesa, mtrume waye hadjibulwa. Yapvo wandru wao wapvirwa. Hau ngapvo kaya, ndapvala he mwananyasi yakorongoa vendredi, naam, yo kaya, wanu wende wahundru diplôme za djosi. Marahaba mendji, ze dakika, zadunga yapvo, wahundru ze diplôme zangu, ze dakika ndraru zaho zisa zipviri, marahaba mendji. Ne misomo yasoma, marahaba mendji mwananyasi. Warongowa. Ze dakika ndraru. Soka, ya tole nyongo mtrume, no hadjibulwa, ngono, yapvo lewo yinu, mufti lewo hazonesa, Marseille. Na mwende mwadunge video yakafanyiwa ni Mongoze FM, mwishizo mufti ya Marahaba mendji mwananyasi, ze dakika ndraru zaho zisa zipviri, apvo ngarenga mwananyasi mndru adjina tsoyi, ngodjo bakisha pvo ndasi nao waka ze dakika ndraru zaho zisa zipviri, ngarushukuriao. Ngarishukuria mwananyasi, rimwambe ukana haina mndru ngena dakika ndraru bahi, ya uka wandru ngwao wendji, yapvo ngaridjo stehi, karitsu kupia wandru ye mirongozi, sha ngaridjo nika haina mndru ngena ze dakika ndraru zahe, ili baanda wandru kwatsu rantsi upara, ili haina mndru yashinde, yadjitamke djumwa izo ikao ndo yafikiri. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Naam, salamu alaikum. Alaikum salam, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ngodjo ziya ye internet, utsishile internet, ishile téléphone. Mana ngodjo ndo djishila nkado mbili. D'accord. Ziya internet. Allez, vraiment, mi ngamdjo harumwa ye, ngasi isilimu lino, Madame Baraka. Naam, Madame Baraka, e fikira yaho harumwa masuala ya riantsi pvanu indrini. Naam. Ngarendao harumwa sujet yahe woyi mufti rimvumbuwao. Naam. Ah, amwambo ngamkomante mbapvi, hoke mufti woyi mdru djulwa harumwa uyenga Sambi. Naam. Indrongo ya hali, yandisa leo, indrongo yandisa hale. Naam. Bese ika ngarikondamneo Azali, narikondamne bo ya mnome. Sha ritsikondamne ze kufuru ya zambao. Hoke zo kufuru ya zandisa hale. Pvandzi 2006 hata udjo hundra pvaha. Izo, yeka na mastehi, yeka izo na mdzadze hatru, dakika ndzima, dakika ndzima, mdzadze hatru, dakika ndzima. Narikubaliana dakika ndzima, nge bidiyo ritsambe hafanya nayi, pvatsu dja rifanya nayi. Ele suala la rihantsi pvanu, eka ngaristehiyo ye matangazo, nano wandru ikao ndo warihantsiao pvanu, waritsongeza ruwavumbuwao. Hauka wanu wandru watukufu waili, quel que soit eza djiri, sha wanu wandru watukufu, ruwa estimeo, ruwanikao utukufu wahao ne sheo shahao. Ewewe apvasa inu hulawana ne mara ikao ngatrihao harumwa ze hanyo zaho wa Komori. Hulawana ne ze wino ikao ngazitrihao harumwa ye mandzishi yaho wa Komori. Hulawana ne division ilo na baadhwi ya mafundi ne classe politique hudja ne maranya. Na baadhwi ya makalima matukivu ikao ngao harumwa ze hanyo zahe maranya. Esha lazimu apvasa inu indrini, e mufti, esha mlazimu indrini, no yazime omro unu uliho waye trendo ulo ahaku ya uzima omro unu. Baadhwi ya mafundi ngwambao ukana wi, hafanya ndro ketsubidi yadjibulwa, baadhwi ya mafundi ngwambao ukana hafanya nayi, nge bidi yatsahe samaha, baadhwi ya wandru ngwatekeleza makalima. Ewewe apvasa inu, esha lazimu apvasa inu indrini, no mro unu uzima wandru wandjiye harumwa amani no usalama waho wandru wanu. Mimi izo nadjo fikiri nde démission yahahe. Naam. Oka we tsi mndru yali yadjo paro tsaha swamaha. Oka hama nde heli niwelezao, we mndru djulwa harumwa kufuru. Naribakisha harumwa istehi, bo mdzadze. Nge lazimu, naam. Nde démission yahahe. Naam, izo ndizo wewe nde fikira yaho ulo niyo nge bidiyo ya démission. Nge lazimu ya démission. Leo kana ude Azali. Naam. Zikufu, izinu za woyi. Waye, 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 tatiza Azali ngardjo umrema, naam, oya mnome. Naam. Oka haka udjuwe mndru ya mnome. Naam. Marahaba mendji mdzadze hatru wapara waneze fikira yaho, ngudjo bakisha apvo renge mndru wa djina tso ikao, wanu kwatsurantsi upara. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngasina sina ndo bikwezi. Mina djina Saidi Msubuti rangu dahonu Lyon. Naam, Saidi Msubuti randzi daho Lyon, ngaona ze dakika ndraru zaho. Dakika ndraru, ueleze mafikira zaho, djumwa li suala ikao ndo larihantsi pvanu, ha mastehi ya matangazo, nano wandru ikao watukufu ikao ndo warihantsi pvanu. Marahaba mwana Mabadru, naam, oliho nde zambishi hao. Naam. Usunde makalima ya utukivu yahe maranya waonesao utukivu wao, holiho nde zadjiri. Naam. Emwezi nne yapvira. Naam. Usoni mwaye mufti watru. Ani mimi upande wahangu ye dhwamana ngamwiriho mndru hama, mndru djama Said Haruna. Naam. Nana djama ndaenda wandru pvukao holiho ya ukana warenge ze micro. Naam. Waonese ka sisi ngaritsahao ze swamaha za fundi watru hata ye, hata djodwe hikima djodo mdji, djodo mredjei yadje yadjitamke pvahe. Sha ngwarengao ze micro hau wendjeza emaranya heni, hauka ngwaonesa uka ngwamsuteneo. Naam. Izo yahamba naye kadjapvirwa, wala alapo mimi ne, ngono kawa yune, wao ndo walo ne dhwamana yahe zambishao usoni mwe maranya. Usikaye wao ndo watsongeza, wao ndo wazidishao wo mndro. Ani wandru hama ndawo, mndru hama Said Haruna, na mndru hama Basim Hadju, na djama ndawo, na hena mndru pvukao ngurengo ze réseaux sociaux zinu, yedjeleza, hahumbisa ola mufti, yeyonesa kana pvala hafanya ndro, na pvala djao, na pvala kadjapvira. Donc, apvo wandru hama ndawo, wao ndo ni warenda udje. Ngapvo makalima upande wa pvi. Naam, naam, ngarushiliyao. Donc, voilà, pvo upande wa pvili amoneso kana, tsidjo hamba mbese, wandru e sirikali iredzitso mbapvi harumwa wo msi wa Paraki udihwao Komori. Oka amdjo bese amfikiri ka idjo kiri ke unondo waleza mufti. Tsi de namna iyo, dakika ndzima. Pvala rizamba ndro, rizamba ndro mwananyasi, ya ukana, rizamba ndro mwananyasi, ngodjo risamihi, ya ukana ramba nge bidiyo ribakishe, harumwa stehi yaho wandru watukufu ikao ndo warihantsi pvanu, nge bidiyo sisi rihukumu, nge, Yapvo, yo hindri ni ya ukana, randzi wakati wamba ukana, umleze, yapvo rindjiya. Yapvo marahaba mendji mwananyasi, ya uka ze dakika ndraru zao sa zitimu, ngodjo stahamili, ngodjo stahamili, renge mwananyasi, asantu, marahaba mendji. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Dakika ndzima, dakika ndzima rane djaoni ko mrongoo, ngarimeyao nyi wandru ikao ndo mrangaliao, nyi wandru ikao ndo mlo na anzima ya urenga funvu harumwa ompango wahatru unu, rikubaliane, ya ukana rikantsi pvanu ha adabu na mastehi na mstehilano, ili rihundre faida, harumwa ikao ezadjiri, hauka baadhwi hanyu ngamwambao ukana ezadjiri zidjiri nayi, yapvo ketsubidi rambe ndrongoo zadjiri nayi, ramba ukana zitsongezao ziribabusao, ketsubidi djerifanye zenda nayi mdjumwa zila. Yapvo ngebidi yo, rikentsi pvanu, ristehilane, ristehi no wandru ikao ndo rwavumbuwao, rambe ikao ngazidjo kana faida, rambe ikao ngazidjo usomesa, ili djazila zitsidje tsena. Inde mana ikao ridjomba, haina mndru ikao ngudjo kaurenga mrongoo pvanu, yabakishe harumwa ye mastehi yahe matrangazo, yabakishe harumwa ye mastehi yaho wandru ikao ndo rwavumbuwao, yatowe fikira yahe, nana wadjao, nana udjo hamba fikira yahe, na pvatsibwe mwananyasi yambe ukana ngwandzo yadjibu mndru fulani. Ngebidi yo haina mndru yambe sha nde fikira yahe, ili ritsanganye ze fikira rone djo kana faida, djo rwaswilisha, uka iso nde sharantsi pvanu. Mwananyasi ngawana mrongoo harumwa ze dakika ndraru zaho kwezi. Mwananyasi ngawana mrongoo. Naam, salamu alaikum. Wa alaikum salam, wasina sina ndo kwezi. Nyena Djuma Said Assoumani hunu Nice. Djuma Said Assoumani Nice, harumwa Côte d'Azur, wana ze dakika mbili zaho, udjeleze djumwa ze mada ikao ndo zarantsi pvanu. Fikira yahangu, ngebidi yo harumwa ukweli, mufti yatsahe wa Komori samaha. Naam. Yo nde fikira mimi nionao ya handani sha ketsubidi pvwake mndru yatsashiye mufti samaha. Naam. Parce que harumwa ukweli, e makalima ya mufti, ani yadja madziro. Apvo ngebidi yo mufti waye yatsahe samaha usoni mwa Wakomori, ye samaha yo irudi idungane. Naam. No ukaya yarongoze yala mahakimu yahatru, upande wahe mahakama ya Komori, bande yatsonga ye problème inu ilo Komori. Eka mndru hahibi, katsuhukumulwa heli ya lazimu she mahakama, ibidi ze aya za Kur'ani za Mwenyezi Mungu yazonese e mahakimu yalo ne mahakama, ho kesho nde sha mufti, sha kedjabidi yandjiye upande wahe président zamani Sambi. Abdallah Sambi. Parce que kahendo ndjiyo upande uwo, apvo ngutso problème parce que bidi yatrende yandjiye upande wa Azali randzi. Parce que hena mndru hatsofanya, hena président arira pvala, apvo bidi yatekola yarongoze uliyo yapvo. Ani yeshiliyo wa Komori randzi. Ngapvo ndrongoo, nge yatake Sambi, ngapvo ndrongoo, sha kedjabidi yatake Sambi, raha yadjatake yahutubilia, e président liyo yaritia harumwa ze problème zinu, wende yabidi yamuhutubilie randzi, yahutubilie mahakimu yahatru, parce que shina nde shambe hapvala. Ngapvo ndrongoo zadjiri, ngapvo ndrongoo zadjiri, osukula uwo mwananyasi, eka unishika urijibu, ngapvo ndrongoo zadjiri. Kambe hakuyu shende fikira mimi niyo nao. Ngapvo ndrongoo zadjiri. Assalamu alaikum. Marahaba mendji pvo aripara, yapvo ngaridjo renga mwananyasi mndru adjina tsoyi, ili haina mndru pvahe yashinda hundru ze dakika ndraru zahe, yadjitamke djumwa ele suala linu. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe Facebook FM, nganyi wendji nyi wandru ikao ngamdungao, nanyi wandru ikao kamtsurantsi upara ili urenga omrongoo, ili utsaha omrongoo, rimwambie na ukana, emipango ya Facebook FM, ribabandra na usiku wa leo inu, ripatana, sha kedjatsongeza ike, nyi maranya, ike hena mdzima danyi, ike kapara yadjitamka djumwa ele suala ikao ndo la rihantsi pvanu, nasi ngaraminio ya ukana ngamdungao ha windji, ngaraminio ya ukana nyontsi pia, haina mdzima danyi nge ahaku, haina mdzima danyi nge ahaku ya udjitamka djumwa ele suala ikao ndo la rihantsi pvanu, inde mana ikao risabiki, rimnikeni omrongoo djumwa ele suala linu, hauka ngaridjuao ya ukana ele suala linu ngalitawa mare mendji, ele suala linu kalitsu lawa, kalitsu kubali ulawa, harumwa ze hanwa zaho wa Komori. Sha ridjomba, he mastehi yahe matrangazo, ridjomba, haina mndru ikao ngudjo urenga mrongozi pvanu, yabakishe harumwa e cadre, yabakishe harumwa ye stehi, yabakishe harumwa e sha rihantsi pvanu, ili rihundre e faida yahe e sha rihantsi pvanu. 725. Mwananyasi ikao nguriparo. Mwananyasi ikao nguriparo, harimwa réseaux sociaux, ngaono mrongoo, salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakika ndzima, raudja ndiso mrongoo, ridjomba, nyi wandru ikao ngamriparao harimwa e telefoni, na mtsiripare apvasa inu, hauka ngasina mwananyasi ikao haripara harimwa ye internet, nge bidi yo ribulie randzi rirenge mwananyasi yaripara harimwa internet, ngo wakati iyo, ridje rirenge eni mndru ikao ndo djo ka urirenga, ukaya eka mndru andza mpare apvaha inu mwananyasi mawasiliano ngadjo trawa. Mwananyasi ngwaona mrongoo, ngo randzi daho Bikozi? Allô? Non. Naam. Mimi Naziru Mohamed Twaib. Mazima Mohamed Twaib, ngwawo randzi daho Bikozi? Mdji ndo hunu Sénégal. Naam, ngwaona mrongoo dakika ndraru, udjitamke djuu mwa ye makalima ikao nde yatoshelea, yatso rantsi umenya ye mare wa Komori. Naam. Izo nakandza na djwitola one zambwa yapvo. Naam. Ndo ukaya ripve na soha ukaya e shekhi wahatru mufti. Naam. Adjiretire harimwa ye mabundjiliyo yahusu siasa, yahusu ndrongoo zahusu wandru wanu, yakene za dini. Naam. Beka haba kene za dini, ngudjo nikiwe sharafa sha dini. Naam. Sha eka hadjimele ne ze ndrongoo zinu, apvo zinde tsi ngodjo ka udjiri, ndo ka wandru wakao ngwaona uhivu mo, wakentsi apvo hapvwa mapande muna we hantsi. Donc, mi, izo nakandza nambe. Mufti wo mndru ikao hasoma, ngarimdjuwao, ede yarisoma, yamba ya ukaya, edjo fanya le zambi linu kidjahara, apvo nge lazimu esamaha kidjahara. Ça veut dire, lelo pvo yafanya le kosa, haudjiri, ça veut dire, publiquement, yapvo ndo kaya ze samaha zende publiquement. Kana ushinda hapvane maha pvale nde yahime yambe sha mtsodjo djuwa yende harumwa journal ndzima, yapveze samaha, pvoko ngamdjokana, ngurambokana lo kosa, yapvo eka lelo mndru aramboka lo kosa, nge bidiyo mndru atsahe samaha. Apvo lelo ketsoka na ndo avexé wawo, sha zindru ngikao zidjiri, zidjiri nayi, na zikana djostehi. Pvahanu ikao, lazimu wastehi ha namna tsaila, eka nde rihundru ngiyo namna tsaila. Wandru wa dini, mamufti ostehilwa, hawu yaka wazingara e dini, wadjiriosa ne siasa, amfikiri, ze miniti zangu zisa, apvo, voilà, izo ngapvo, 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 kaya, ngapvo. Yadjire hule ne siasa, ngudjo hundra e sharafu shahe dini, duniani na akhira. Ngapvo baadhwi ya mafundi wamba ukana lake dja lazimu ye mufti adjibulwa djuu mwa izo yahamba. Mufti yeka harongoa yeka ndo djibulwa. Ngapvo baadhwi ya mafundi wamba ukana la mufti hakosa, nge bidi yatsahe samaha hauka izo ndizo yarisoma. E upande waho. Ngapvo makalima ikao ngatekeleao, makalima ya ufisidifu. E ngwambo responsable ya makalima yanu ndo. Eba hoka baadhwi ya mafundi wadje wambe ukana, ngarirongowao, ngaritsaho samaha hele dzina lahe mufti. Iyo itosha, au ohaho djuke djatosha. Pvanu ye mafundi ikao ngwadjo amba izo na warantsi ze éloge. Naam. Za ukaya lelo ngwa couvre o mndru, ngwa waniya o mndru. Naam. Ba inu dini. Na dini, inu yo hamba قال الله وقال الرسول. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam wakati akandza arenge décision, naam, na Umar ibn al-Khattab yanda tsi djau. Ye maswala wanda tsi djau. Naam. Baada ya pvo wase aya ne bo mtru, wango na haki. Ye bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ikao ngartsoka na إن هو إلا وحي يوحى. وحي يوحى, naam. Ye kamba illa nde wahi, ye maswahaba kamba tsi djau, nge yalo mndru yadunga yapvo. Izo tsi ndizo ikao warisoma, mapvazo ikao warisomesa, wamba كل بني آدم خطاء. Wala lelo kana djuwa lelo roni mndru yaranda nayi, ya mbeli daza ya mndru kwa wambu kana tsi djau. Bayi nde fundi watru, yo keki. Izo tsi nde namna ikao warisomesa, sitso kaho ka fundi ngwandzo asome he somo nayi, simwekeza, eka hini nguswali za somo nayi, simwekeza, namna dje lelo tsamba lelo ke mndru ndamba ndrongo djau kana djau mba handa nayi. Iyo mimi ntsi, mi ne mafundi wao, naam, na mi ngami contre mafundi wao kana eka mufti hamba la. Eka Mwenyezi Mungu hamba, naam, iyo, naam, ahuzisa. إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة. Sha ka djamba mndru yadunga ya. Naam. Mimi ngami contre wandru wambao kana, eka mufti hamba, mndru atsembe tsi djau. La! Kina ukiri, kena ukiri. Marahaba mendji mwananyasi. Eka haka usoma hadisi, naam, haka amba nayi. Eka haka amba hadisi haka fasiri aya, bali kata twende namna ila. Naam. Sha ndja zindru djina, nditambeha bali. Marahaba mendji mwananyasi, waripara na zila iho Senegal, ngodjo bakisha dawana, Facebook FM, ili ridunge ze rai zaho wandru wadjina tsena ikao kwatsurantsi uripara. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngasina sina lo Bikozi. Damir Ben Ali, Nice Côte d'Azur. Damir Ben Ali, Nice Côte d'Azur, ngaona ze dakika ndraru zaho, djitamke djuu mwa mada ikao ndo yari hantsi pvanu. Upande waho, esha lazimu mufti apvasa inu ndini. Marahaba mendji pvanu ko tukufu unu. So upande wahangu pvanu, naam, rabari katsi pvanu risomane. Naam. Sha ndo wakati rakatsi pvanu ngarishiyao mpango kapvatsi hata ndrongo ziendjezao, ne mwana mkomori sirishiyao pvanu, ngaye zinu ngasi nguna madjayi. Naam. Donc, o kweli na ketiri, riakirishiane, ze ndrongoo zipviri nayi, wo mufti, kazipviri nayi, ngudjo huta djasa soma. Naam. Sasi, pa question karamba kabwe ladhimu mafundi yala, wadjuwa sa soma hata yadjuka huja, wo mufti, kafana nayi, ye yadja no mufti, apvo ngena akili yahe hasomo ngudjo huja harumwa Komori djasa soma. Naam. Eka ngudjisika kadarina nayi apvo ngena eze istishihada. Naam. Ngudjo garder ze ndrongoo ngadjo no mahakama. Wana tsukarike pvanu, tsuda bale wafana na inu politique lo pvanu. Wanadamu warongoa uka harende nayi, wanadamu walo contre siasa ya Azali. Naam. Ngarambila nawo ze kweli. Naam. Wambao harongoa ndro, wao ndo walonda na Azali, hau ndo walonda na mufti? Wambao harongoa naye, mafundi wahe yawo yapvo, wambao mufti harende naye, wao wandru walo contre ye siasa ya Azali. O wambao kana harende ndro. Wambao na Azali, wambao waye harongoa ndro kwatsu problème. Naam. Donc, apvo mufti, imbakia ye mufti waye personnel. Naam. Ala nyonya, ibakia mufti waye. Eka djisi karongoa ndro ye, ngena zo dhwamana izo. Naam. Eka djisi karongoa naye ngudjo harumwa Komori djasa soma. Ngapvo baadhwi ya Wakomori ngwatekelezao makalima ikao kayastahiki. Ye ngwambo, e dhwamana wa responsable e mirongozi wa indo. No, e mirongozi, heni mndru yatowa makaulu yatsustahiki, naam, weda nkili ya heni malezi yahe bo Badrudini. Naam. Sha, ngwambo, esibabu ya makalima madziro yanu hindri, sha kwa sababu mwa Komori yarenga televizio yarongoa ndrongoo zatsulazimu, naam, na wede malezi yahe, kapvatsi fasiri ya sa tsena. E responsable, za barindi ni? Yazalwa yalelwa pvo ya shioni, naam, kayarenge micro yarongoa n'importe quoi, na pvo yede malezi yahe, ya mufti karende nayi, naam, zimstahiki, karongoa ndro, zimstahiki, zimstahiki. Marahaba mendji mwananyasi wakubali waeleze fikira yaho, huwaswili yapvo ikao ndo Wakomori wakwanza huwaswili, eka mufti harende nayi zimstahiki, eka harende ndro zimstahiki. Nane udjwamba nayi, yaonde malezi ikao ndo yanikiwa. Apvo ngarenga mwananyasi mradji na tsoyi, ili rendelee no mpango wakao ngwa wendji. Asantu mwananyasi. Mwananyasi uripara randzi nda iho Mayotte. Salam alaikum. Allô, salam alaikum. Salam. Ngasina sina ndo bikwezi. Salam. Naam, marahaba. Sina sina ndo bikwezi. Sadi sina na Shahir Muhamadi. Shahir Muhamadi, ngauna dakika ndraru udjitamke djumwa le suala ikao ndo la rihantsi pvanu. Ulawana ne makalima ya mufti wa jamhur. Mbeli za urais mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nane makalima malihidzwe kamba Wakomori kwasirantsi, uyatowa harumwa ze réseaux sociaux, wamnasibisha wa mufti wa jamhuri. Qui est le responsable wa ile mauvaise parole amba zilawao, et qu'est-ce que doit faire pvanu kamwe mufti wa jamhuri, harumwa zindrongoo ikamba ndezadjiri. 3 minutes. Marahaba mtukufu kweli. Naam. Donc, nekara sahari ngalie sula gwamba mufti. Lazima uridjuwe rabu zamani mufti unu anomewa na Azali, anomewa djedje. Umwandro, rangu umwandro, rika na mufti. Ali amba ne, si hayati Abasa, Mungu atsombakia mandjema. Rika na ibalibali, rika na ibalibali, esudjudisa, amba ne umufti unu ali amba ne anomewa na Azali. Areke adja anomewa na Azali. Kako yeshi, tongora ko yeshi wandro. Wamremla mufti, Mungu atsombakia mandjema, mana katsi dunia. Halu hutongo zini kako jeshi. Mana djeli tongo zini ako jeshi, hayi hikima yahe. Wakati ndo yamba anomewa, kayaka lazimu adjaka namna ini. Mana neka sunga liezi kweli. Sunga liezi kweli. Leo, zuzi ruono barnamaji zili amba ne ruono bange fopie zangi harumwa intsi yatru. Mwananyasi. Zile razona. Naam. Endelea, endelea. Zile razona, wontsi, Wakomori wontsi razona matsoni hatru, awi dunia yontsi, yakalazimu adja zitole ushahidi. Amba zuzi ruono bangi na fopie zangia, yani awane na tongo murdizo. Ratsenda rielewa. Baada ido yamba soyinyiseza mahakimu, tongo zilo yamba lazimu ika manere bebe. Dele wotsi de udjo tsutsulia, adje aruoneseze amba pvwa avion zakongia, zakodja za bange, zaingia harumwa masiwa yatru. Naringalie habari iyo kweli. Donc, basi, tongo za lazimani, tongo za lazimani zidjiri pvasa pvanu. Maza wakati wangu upara. Naam. Upara tsojwa nenda juna zizo. Nene kasunga liezi kweli, waye, waye, waye. Adjuwa amba atsidjo zidisha problème, baada yo problème harumwa intsi, atsidjo zidisha problème zangina. Marahaba mendji mwananyasi, mana wakati usa waswili, vavo utsodja, vavo utsodjwa pare mara ngina, pare weleze zao fikira na zao. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, baraza masi wasina sina ndo because. Layan Amara de Layan Faris, on peut. Naam, Layan Faris. Ngona dakika ndraru, ngona dakika mbili, hauka wandru ngwa wendji, hundre bahati undja nkado mbili. Naam. Mimi sina zindji za hamba, sha ndo kaya kisha, swala buka uli mtabisha nzongo. Karino vyareme, mbita uzambishiha. Yapvo kutsoka pvo ngari ngwa Azali. Ono, mwananyasi wala akosa, mbili wase sama. Kini tsidjisambi, ni ndja parumona, na kati ya kauruma mindjo mba nafu ya haya. Sha ngaramba ombika oza mba ni mufti. Na vule wati djamba, apvo ngari ngwa Azali. Yapvo bese namna he politique ya Facebook, enamna he politique ya Facebook FM, ebala rizamba ndro pvanu, ya ukana emwananyasi hamba, nge bidi yo eka ngo paro, ha mara ya pvili, utsambe ngo paro, udjibu mwananyasi. Nge bidi yo pare pvaho, ueleze fikira yaho. E fikira yaho, djuma izo ikao nde hamba, pvatsina uka ngombo ngo mdjibu. Ngodjo djwambe ukana la, Sambi, au Azali, au djau, sha ketsu bidi, rambe ukana ngaridjibu ye mwananyasi, ili pvahe pvatsidjo ka mndru adjamba ukana ngamparo ndjibu djau, ritsudjo roha harumwa ye sujet. Ritsudjo harumwa ye sujet, ngodjo djwambe fikira yaho. Voilà, ngodjo djwambe fikira yaho, djuma izo ikao wandru ngwadjo elewa ukana, huka hamba fikira, ulawana na fikira fulani, sha pvatsina ukana, ramba ukana mndru fulani, mndru fulani, ili ritsidjo tawa harumwa ye sujet, hau rindja mwamba banda no mndru adji. Naam. Endelea kozi. Abi namna hivyo, mimi ama mafundi kao ngwa mposition uka, naam, naam. Hamba ndo. Naam. Ya fundi Said Haruna, madere zo sio afi blanc, ndo uka, mwengoni mwa position, mufti uka hani harongowa ndo. Amwambo ka ndo obidi, yani watesama wao. Ono, mana sio mafundi ngo ndo wa diviser, ngapvo ambuka, hamba wandru ngapvo wambo hamba nayi. Naam. Wambo hari yeka djibulwa, yo kina fikiri, mufti yakika djibulwa, ndo kamu djibulwa mase. Naam. Yakika djibulwa, kina fikiri. Naam. Sike Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kudjibulwa. Naam. Ambo kapatize mndru wa baada. Marahaba mendji. Lazima uyaronga nayi. Naam. Lazima ya se sama kini mwako na mimi upande wangu amjuteka kana utasama. Au mana mdjuka na zamba, au kaleo, wala, ile gouvernement kondo ya mnome, wani wareme kotsi wadjiriwa, abo lazima ongo walo lazima. Ngo amini ke mirongozi inu ketsumtambisha, mirongozi inu ketsumtambisha ni mwanadamu quand même, yo udjo amba ndrongo, mwanadamu udjo ukosa, amba ndrongo wakosa, hende ze ndrongo zimtambisha witswani, ngo amini ukana katsina tamba regret iti, idjo ka ushinda impusa tsasama. Kana utsaha samaha, wala katsu regret. Kana utsaha samaha, wala katsu regret. Wale sirikali wadjiriwa, mana wareme kotsi, mufti kaumbe hamba. Kapvatsi namna iko ngukore dje, ngone ndapvo, wakumsama mbapvo, mbapvo nga misuise. Marahaba mendji mwananyasi, waripara, wanisa fikira yaho ha mara ya pvili, apvo ngaridjo nika mrongo, mndru adjina tsena, haukaridjuwa. Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rumwambia ni ukana, usiku wa leo inu, ngasina mada mbili basi, ritamani ribuo mpango wahatru, wahe Facebook FM, he mada inu, mada ikao, ridjuwa ukana, usiku wa djana rika harumwa majadiliano ndasi na ye mafundi, mwishiya baadhwi yahe mafundi, ye namna, haina mndru yakaonesa ye fikira yahe, haina mndru yakaonesa ye maoni yahe, djumwa le suala linu, nane maraya wadjau, ya ukana kwatsurantsi udjitamka djumwa le suala linu. Yapvo, bila shaka, uliho li suala ikao li diviser randzi ze classe politique, udja mudjitamaa wahatru, udja maraya, nana wandru pia, ne maulamau, il est à notre devoir, ya ukana ridjuwe pvatsu ze rayi zahe maraya, ye namna esha lazimu apvasa inu omronuzi mwa banda raudja renga eletiyo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Naam, ngasina sina ndo because. Docteur. Naam? Docteur. Naam, docteur, ngauna dakika ndraru djumwa ele suala la rantsi pvanu, udjitamke harumwa ye fikira yaho, nesha lazimu harumwa ye masuala mayili ya rantsi pvanu. Mi suala yangu, makalima yangu nadhani ya Biblia, harumwa janibu mbili, bese, yumkini yaka yatoshe. Naam. Janibu ya mwando ngamwandzo nidjomba pvi, harumwa mafundi kao ndo wala mweze réseau ikao ndo wa défendre wala mufti. Naam. Ngamwandzo nidjo kana ibale aya ile ya sisi wa ukana قل الحق ولو كان مرا. Naam. Wala ile hantiziwa juste la sa tusoma bahi. Ha wala ihantiziwa ukana wadamu wontsi pia. Ili za mwando. Ukana, nambona biza konde chube shimtu na nyongo. Nambona ile jimbo tsena. Naam. Idjapva hayinu, zinu ikao ndo randzo na binga ndo bala zihanyo kale katsina dura ya urongo wamba ari wala fundi, ari wala mufti. Naam. Sha, ngona idura ya urongo wa ita Mungu sosidai. Ngona ba. Naam. Naam. Kweli. Sha utukufu kaudi ya mtukuza, rajawani. Naam. Kana benge kulola mufti. Naam. Sha wo Mwenyezi Mungu ya mwandza. Naam. Yandza Ayatullah. Naam. Wanadamu pia, wanadamu wazionao. Ye, wanu pia wakaushiya ula mufti wandza Ayatullah. Nani yakubali ukana Ayatullah yo handziyo. Naam. Ikanga wo djalo pvo hadhi na rale wanu kana yo djalo. Naam. Walewa. Sha tsi yo handza ribuliwa, rirongoa pvanu watsakana, watsakana rirongoa. Naam. Kapvatsi dalili kofanyishiha, hau kana ngorniko ya ngorniko 2 minutes, yo kana rambiyo kana na rohe. Hau na démissionner, yo tsi solution. Naam. Yo kana poshe bangu démissionner, bari rambo kana démissionner, impossible. Naam. Sha namrinike wakati, enge tsi leo sha mrinike wakati usiku mpvadjina, ali ramweri zirongowe, zabidi zirongolwa hata ziwaswili, ali zitukize wanu, parce que wasi na makalima yatukizao, kapvatsi dalao. Sisi shariha ntsi pvanu, ndo sha lazimu apvasa inu. Hauka ngaridjuwa yokana hayina mahala pvako ndjiya mndro, yapvo ngapvo solution. Reka ngapvo damu wa pompier, reka walo pvala ngwapvo habwe, reka, sha sisi. Sisi, ridjuwa handza ridjuwe. Watsina umani, kapvatsi lushiga wa emana ridjuwa zinu pia hindri. Naam. Ndo kana pvo mani buhari. Naam. Marahaba. Hairo, haja, wa. Marahaba mendji mwananyasi. Marahaba mendji mwananyasi, wakati wa usawiri, ngarenga mwananyasi mradji na tso ya ripara, ili rishiye fikira ya, asante. Ah, ya, ubasi njani. Naam, marahaba. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naam, habari za masihu, hasina sina ndo vikwezi. Naam. Three, Katsushiya. Six, one. Ah, nyi wandru ikao ngamriparao harumwa telefoni namziye dakika renge mwananyasi tso ikao nguriparao harumwa interneti, randzi dahiho masiwani, hauka e mawasiliano kana undjiya eka mripara harumwa ye telefoni. Mwananyasi uripara ngano mrongo, ridjwandza nyi wandru ikao ngamripara harumwa ze telefoni mrike dakika, rihadisi ndasi ne mwananyasi ikao ngo masiwani, harumwa ye internet, karina urenga telefoni apvasa inu ngarihadisi ndasi ne mwananyasi. Naam, salamu alaikum. Alo, ngarushiliya kwezi. Question ya, Three, three. Naam. Ya, upande wa mufti kana utsaha samaha, hende, naam, parce que pvanu ye, ili ntsike mle ngaridjuwa ukaya, naam, mbe kadjuza mbuzi. Naam. Donc, yapvo tsikandza niwaswili ndapvi ukaya Wakomoro wendji, narambe ndo wendji, 90% ya Wakomoro rwalo ndani rwalo pvondze, waamini ya ukaya yi mutsi yes. Three, three. Wandru ikao ngamriparao harumwa ze telefoni, rimwambiya nokana ngarengao mwananyasi tsawa kao ngo pvondze, yapvo karina udjo urenga telefoni apvasa ngaridungao internet. Naam, ngaona mrongozi. Halafu randzi wakati ezi ini tso ezi ya halali, yapvo owandru waidunga kwana uparo wamba ndrongo ikao ngazidjo ukaya à la norme yaho wanadamu pia. Naam. Halafu apvo wandru wamba ukaya mufti ngudjodja yatsahe samaha, embapvi yo kana utsaha samaha, parce que Al-Imamu Azali haka usible yatsaho wandru ikao wadjo dunga nawo naye, wana hula horenda naye, au wambe naye. Apvo embapvi yo ngamina twamandji ya ukaya, mufti kana udja atsahe samaha, harumwa izo yeye yahamba. Kutsi harumwa wandru wambao ukana mufti hakosa, hapvewa, ni la makalima ikao ya dubu, sha la si makalima ikao hayapanga djambe pvala, yo udjo ukiri. Ula mwanadamu Islamu, mwanadamu yo udjo upvewa, hadja pvala, havuriza makalima madayo, yaani, mndru udjo upvewa. Kutsi harumwa wandru ikao wambao ukana mufti hapvewa. Non, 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 ntsi yapvo, mufti kadjapvewa. Parce que mimi tsidungu mipango mendji, randzi ye makauli yala ya bishi, harumwa neti. Naam. Yaonesa ukaya raha mufti woyi uliyo, raha djano mo mufti, sha hakana problème personnel zahe randzi hale ndaye na Sambi, apvo lazima yadje apvaha, ya profiter pvala ya zidéclencher, ya boka na pvala sirelewe message ya pvala, e fasiri ya pvala kahambiya ye raisi, ne mahakama ya Komoro apvala juzi ya ukaya, ye mndru olomba pvanu mwamfunga mtsimledjeze, ila nde fasiri yahe message ila, yakaonesa ukaya ula nde mndru yawo djana bange pvanu, ila nde adui wahe ntsi inu, apvo nge efasiri yapvo bo Azali omba pvanu wamfunga pvala utsimledjeze na fe prison. Ila nde fasiri ya pvala, si wendza ankili ripvimisa uhule. Ngwandzo wambe ukana inde dossier yahe gendre wahe mufti wa hydrocarbures, ikao haka hafungwa harumwa ezi ya Sambi, yaka yanasibishwa ukana ha détourner mali hydrocarbures, ye mufti nde yatsaha Sambi, e gendre wahe yafungulwa wa prison Sambi ya haraya, ngapvo pvanu mufti adja ngumlipvo pvanu haunu, ngauna uthibitifu izo uramba pvanu hau. Ntsudjuwa kado upande uwo. Naam. Sha ngamdjuwa ukaya mufti, yeye hakana problème personnel zahe za randzi hale, ndaye na Sambi, leo hanikwa wo mufti, haka handza apvehe message ila harumwa sirikali ya ukaya, ola nde adui wahe le ntsi inu, omba pvanu mwamfunga pvala mtsimledjeze, ila nde fasiri ya pvalo ka, ola nde adui na wahe ntsi inu numéro 1. Voilà. Donc, apvo inu mndru hakiyele ukaya, pvala waka hamba ukaya, opvanu wamfunga pvala bo Azali utsimledjeze. C'est ça le message fort yakandza yanike gouvernement na président Azali. Hulawana neze problème zilio izo, neze problème zo kahakana ndani ya ukadjala. Sha, ngapvo eba e rôle ya mufti wahe jamhuri. Hulawana nele twaifa ikao nde yarikingia. Eba e rôle ya mufti, ikao lazimu ike yeye, e rôle yahe ike lazimu ike hindri ni, harumwa wandru wamana, waka rono Senegali, marais waili Macky Sall na Abdoulaye Wade, wakaumana, wakana problème za kipolitiki, wakana problème za ki prison na taharaki. She mufti harumiao rôle wa mufti, hatsanganya wana wahe ntsi ha faida yahe yontsi. Ngapvo, ye rôle ya mufti wahe ntsi yahatru ikao lazimu ike rôle ya hapvasa inu hindri. En dehors ya ze divergence politique, ya ze divergence za kimani. Bon exemple ya Senegal iyo, Naam. Ibidi ye ngeyo la mufti, uliyo na imani ya kweli kweli, oheya pvala yaonese ya ukaya, pvanu ye mhuu wahe daula, wanadamu Isilamu, wo kwa wadjiudo mana ye taabishane hali. Donc, c'est-à-dire, ibidi ya bali ye hindru shambao, négociation, yaani yatsanganye wanantsi. Naam. Wahe sirika, wahe opposition, na wanu, ba buka opposition, sha pvo kapvakaya umani wa wayadui, naam, na ukaya ye djorongo hamba tsi djau, na tsofungwa, e djwambo kaya wetsi imamu, tsumrenga mtse prison, non, tsi nde hali iyo. Ibidi ya bali ye politique, ya en tant que mufti, ili yatsanganye wanantsi wa Komori yatowe mani. Sha nde kinyume, ando subutu nambe ukaya, harenge essence, he hole ya harumwa mndru. Ustadhi, harenge essence, Ustadh Hassan Yusuf, ngodjo rikubalia urinike suala dzima, harumwa le suala linu haka Wakomori ngwarudunga wendji. Ele kalima la adui, harumwa daula ya kiislamu, harumwa maislamu, ye adui, we mndru hindri, we mndru wa daraja hindri harumwa uislamu, yaani adui, le kalima la adui harumwa uislamu, we mndru hindri. Ani, amtru ambo kaya le kalima la adui harumwa uislamu, woyi mwanadamu ikao ngutiyo ufisidifu harumwa ye dini. Haina mwanadamu ikao ngutiyo ufisidifu harumwa ye dini, apvo ngarutru ambo kaya wa adui. Ya hukuma ya lazimu adui harumwa uislamu hindri? Ya hukuma ya lazimu mndru adui harumwa uislamu. Ye hukuma ya lazimu mndru adui harumwa uislamu, ndo ukaya ya, ani, ngarutru ambo kaya ilazimu yaparwa, yarongoziwa. Eka harahwishiya, warudi yarongoziwa, eka harahwishiya, enge yahukumlwa hukuma zidjo upvira halillahi. Ba pvanu haina ndrongo yo, ngebidi yo, zipvire heli Mnyezi Mungu yahamba, sha tsi heli mwanadamu yeye yandzao. Naam. Mwanadamu anu ngutswandza ambo kaya mimi, ngamnyengo Hasani, apvo amtru mrenga nimfunge, na iyo tsi ndizo Mungu yahamba, au yi hahidi, amtru msibisone ka hahidi, mrenge nimpveshe hitswa na pvala kadjahiba, yapvo ngo maasi. Sha ngebidi yo, ze ndrongo zipvire ha hukuma ya kilillahi, eheli Mnyezi Mungu. Ne mazahidi yalawane, eka tonge mwanadamu yahundra na hukuma. Ye Darul Iftar hata pvasa inu kwadjarongoa harumwa le suala linu, wadjitamka djumwa ezidjiriyo, ngarudjuwa ukana linu limwanyisanyi makhsusu ndanyi mafundi wa dini, limdivizeni ha windji. O upande wahanyu nyi mafundi wa dini ikao nganyi masiwani. Ele suala linu ikao nde mufti yazamba usoni mwa raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kabla ya ukana ye raisi sha waye alimu hama ndanyi. Ele suala linu nyi mafundi ngamlirengao dje? E ngamvalideo emirongozi mufti yahamba, ngamwendao kinyume ne mirongozi inu, e isho mwadjo amrisha pvasa inu, ye mufti yafanye ili o mronuzi mwa hindri? Donc, mimi ngamono kaya ezabidi zifanyishihe, sha ya ngamono kaka zinafanyishiha, ukaya leo, ye mufti yarenge ze micro, yatsahe samaha owa Komori. Naam. Sha ze ndrongoo izo, izo nde zabidi zifanyishihe, sha kazina ufanyishiha, yendini, ndo ukaya ndaula, ani udjiwa na weya ukaya mimi, mi nde mufti, apvo ze ndrongoo nazamba kedja ladhimu nikorijewa au kedja ladhimu nitsahe samaha, ba mi nde mufti. Iyo nde correction mi niyonao ndo ukaya, yahe yangu ukaya pvanu si wanadamu, mi tsi daika, mi udjo upvewa, ze ndrongoo nazamba zila, pvala tsipvewa, ngamtsaho samaha, wassalamu alaikum. Wallahi, kapvatsi mndru yatsudjwelewa. Parce que si wanadamu pia. Sisi Muhammad Rasulullah, mana Muhammad Rasulullah, uwo nde yatolwe nyongo, e mana yatolwe nyongo ili ndi ila tsitsofanya erreur. Sho wandru wa badaro pia ini mndru tu commettre erreur. Apvo ika mndru ha commettre erreur, ndo mndru kubali ye erreur, ya reconnaisse, yatsahe samaha, apvo kapvatsi zona haya, parce que Mwenyezi Mungu waye harambiya ukaya, eka hufanya dhambi, uhotsahe samaha, ukubali le dhambi, utsahe msamaha, uka kuna uredjei le dhambi lila pia, apvo ndo pvanu utsokubali wa tauba. Ngapvo baadhwi. Kaya kutsa kubali uka urende naye. Naam. Kutsatsaha samaha, wala kuna uredjei le dhambi lila tsena, apvo tauba ila hata wetsaha yoke kubaliwa. Donc, apvo mimi ndo mbapvi hanu niliyo, ya ukaya ibidi ifanyishihe hali yo sha kayina ufanyishiha. Ngapvo baadhwi ya Wakomori ngwatowao mirongozi mi, wainasibishao ye mufti wahe jamhuri. Ritshiya ezadjiri djana harumwa mdji wa Mtsamdu, harumwa msiri wa djumwa wa mdji wa Mtsamdu, makalima matukivu, mayi, rahana yo ikao e mufti hayatekeleza, yalawana harumwa msiri wa Mtsamdu. Ngarishao Wakomori wendji kwatsura ntsi usidjini e mufti wahe jamhuri. E upande waho. Engwambo, ye dhwamana wahe mirongozi mi inu ndo, ye responsable ndo. Eka ulazimu, yaziye mirongozi mi inu itsendele mdjumwa pvanu ndo. E solution yaka ulazimu ipvire, no ile mirongozi inu itsende hindri. Dakika ndzima kwezi. Mimi ntsodjoredjei kaulu dzima ya ukaya. Naam. Mufti le kaulu yalamba, reka hapvewa, reka kadjapvewa, re hapvendze, ra kadjapvendza, uhandza yaziye wo mndro unu, wo uheya yatsahe samaha. E maana mimi ngamsumkina mukaya le kaulu yalamba lila, reka yalo la kweli, reka lo la ndrabo, sha unu wakati kawo ngapvo problème za politique. Ikao, e politique iyo ngapvo ema opposants, ngapvo wasoutenir we yezi. Naam. Donc, apvo randzi wakati kao ema opposants ndo soutenir kwa walo wendji kabisa kabisa. Apvo randzi wakati yaheya pvala, yaka ucible mndru fundi, tsi bahi yaka président wahe ntsi inu. Donc, ola ngena sheo mbili, parce que ye fundi wa kidini, hama ndasi, ye président. Donc, apvo ngena sheo sha ex-président, ya mwatake hali la reka zo ndrabo kazo kweli, lazima wandru wa profite wazigare pvala, ili wandru wa sabote, ila yezi aombia ila mufti, naam, ila isoutenir. Donc, apvo handza yaziwa wandru wanu. Naam. Uheya. Même si pvala ye ngono kaharende ndro, sha pour calmer wo mndro unu, uheya pvala mbo kaya, ngamtsaho samaha, ba tsipvewa, mimi djau, mi djau. Donc, yapvo même si wandru kwatsu ba, oh, sha, omwe wandru kwatsu ba, ok, apvo ça va. Sha ika kadjazia, wallahi, randzi usiku ila yafanya discours yahe ila, haina usiku kapvatsi ngula wa insulte insupportable. Harumwa ze réseaux, apvo kazina uziya apvo hata jusqu'au bout. Ohandza ziziye tselo yahe fikira yahangu, ndo uheya, yatsahe samaha, ya mimi tsi mtrume, ndo ukaya tsipvewa, zila tsi ndizo nakandza nabe, ngamtsaho samaha harumwa le twaifa la Komori. Wassalamu alaikum. Marahaba mendji. Iyo nde solution niyonao. Marahaba mendji, Ustadh Hassan, randzi dayiho Komori, waripara waonesa efikira yaho, ngari aminiyo kana windji wa Wakomori wahudungu, owindji wa Wakomori wahishiliya djumwa eze fikira ikao ndo wazitolea yapvo, na omba Mwenyezi Mungu ike, owaka urongoziwa, insha Allahu Taala, ngwadjo hundra hikma, hauka nyi nde mrisomao, nyi nde mrisomao eze ilmu, nyi nde mrambiya ukana, yeka iri harumwa wanadamu nde yakosa, yarudi tsena yatsaha samaha, apvo ramba ukana sontsi piya si makosa maruvu, mrisomo tsena yokana, si maisilamu, haina mndru yakosa mwananya, ketsubidi mndru afanye mdjumwa ntsu ndraru, watsina uka mndru atsahe mwananya samaha. Apvo Ustadh Hassan, nguna ulipvendro, nga bakisha dawo na Facebook FM, ili ridunge eze nasaba zaho wandru wadjina kweza, asantuni. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mwananyasi waripara pvasa inu, mawasiliano ya unguha, yapvo ikao ngawo yapvo ngudjodjuwa uripare. Wamriza tukufu wahe Facebook FM, ha namna ikao ngamridungao. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Alaikum salam. Na habari za masiwa, sina ndo vikwezi. Dr. Docteur Hussein. Naam, Docteur Hussein, ngodjo rinika dakika ndraru udjitamke djumwa ye makalima ikao ndo yarantsi pvanu, ngoishiyo ze ra'ayi ikao ndo zidjao pvanu. Naam, endelea kwezi. Naam. Mais amu zani rileva ritsina harumwa o upande Amadu ye fundi watru yaka ureleza yao. Naam. Haukana pvanu amdedja mafundi tsena ikao ndo wambo kana na tsambe ba ula fundi. Fundi kalapiziwa. Fundi karumulwa nayi ba inde ba ya kifundi. Wani wazadja pvasa inu zintsi débat ya kifundi. Haukana harumwa usilamu rambiwa ya ukana. Eka hunu ndrongo mbi zirudje, eka kudja tiza uzirudja, zitre mhono, katiza uta mhono, wanirongowa. Naam. Hata uhele udjihele usiu. Naam. Ehe. Leo tsi zinu zidja harumwa débat dja inu. Katsina droit ukahelo rihe usiu, hau rizambe, bari ula fundi. Naam. Epvo mafundi ondo watotolwa ye nyongo harumwa ye dunia na pvo sa inu, apvo zepvo mafundi ondo watsungulike harumwa ze problème zinu wizo, wizo, wizo. Naam, nana kaondo arisomao. Naam, ondo kaondo arisomao, enamna lazimu rikaye, enamna lazimu ondo adjibaliye, waka ulazimu, hauka rambilwa ukana, لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Ani haripveha ohahe dju, emtrume wahatru, أسوة حسنة, ani yake mfano mwema, mshenkezo mwema, djumwa zile ikao ndo rifanyao. Djumwa ikao ndo yakaufanya pvatsu renge. Rambilwa ukana العلماء ورثة الأنبياء. Ye mafundi, wande maratha wahe mitrume. Na ngaridjuwa ukana ye mitrume, eka ramba ngarithiyo mndru yarithi maratha hau malezi, ika ulazimu yadunge ula mndru ikao ndo wakana, emndru ikao ndo yakaumrithi. Leo inu wadja ngwarambia wizo, ngwafanyao kinyume. Apvo ndapvo waswili. Voilà, exactement. Naam, naam. Sasa, on a bien lu, apvo sira tu semaine, wala kodenga nyi haka, ebe ava, la zila wasi mazi za ndrabo. Wakamu wadja kwa seni hadja mtu djamba za haya. Ina ati da inda hudu duka hudunga bahaya. Watsawe mafundi, wala lazimu wadunge, kaunde kwa mari linda wa bahaya. Dua fanyile, wanzwari bete he contraire. Après, moi, je ne veux pas, pvanu harimwa djanibu ya hisa, ma, la tika tsi wemba bia ma interview ya mufti ya Karisori ya ikale, wa mfikiri. No, journaliste hamproposé suala iyo, yo kana ye ngono dja, yo kana ye peuple wa house yuke sa utosha, harimwa djanibu, harimwa point ka udo warongoa iyo. Basi ye réponse yahahe, hata kwa izili la namna zitodjina, ani, hakauta wa réponse. Walewa. Alors, abingi apvo nguzasema hana viwazi. Marahaba mendji mwananyasi. Na notification sa, ke tasema, parce que ila mimbari ila ya kajuzi. Naam. Ila presque la première fois ka uya, donc, ka udjidima. Naam. Walewa, ha trompé, ha djedja ni buyo. En tout cas, profiter au bon moment là, et avec ça, non, malheureusement, mfanye contraire, ngwandzo djone se ufundi ukana bon, sa ngami, bon, ya tuma habayi. Marahaba mendji mwananyasi, pvwaripara, waonesa fikira yaho, marahaba mendji na ulipvendo. 06 15 94 41 37, yo nde nambari yahatru ikao, nyi wandru ikao kamtsurantsi uruzi sa e numéro ri affiché yapvo, sha nyi wandru ikao mla hadingo mdja, 06 15 94 41 37, yo nde numéro ikao ngarumia. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Na habari za masiku kwezi? Ndjema, mfanyaje? Salama, salama, sina ndo vikwezi. Sina Said Mohamed, unu Paris. Said Mohamed Paris, ngodungo zera ayi ikao ndo zidjiriwo, zidjao pvanu, haina mndru ngu katsurantsi udjitamka djumwa, izo ikao ndo yafikiriyo harimwa, e mada ikao ndo yarihantsi pvanu. Ngaona zidaka ndraru zaho udjitamka harimwa eza rihantsi pvanu. Kwezi. Marahaba mendji, bo mi ntsina rai zindji, katsido tsoka ya, ngam mwoneso mbapvi utukivu ikao ndo ulio harumwa za internet zontsi pia uhusu le kalima lalawana ne mufti wahatru. Donc, mimi ngamwoneso kanani, kapvatsi namna ridjoka hupvira ndzia hata, ani, ure ya ukanelo ye mufti harongoa ndro, harumwa tandani pour la première fois yaka hurongoa harumwa public. Naam. Yenda yarongoa ndrongo hama ndazila. Kao, ukanelo inu ngarindjiao, harumwa mahadisi, ili riparticiper, rionese utukivu wahatru. Sha kapvatsi mwanadamu yatwa roho, yadjoka uhundra mahadisi, ya hueleza ya ukanelo fundi wahatru, mufti wahatru, harende ndro, harende nayi, tsena, fuma harende nayi. Sha ko udziro nda unu, wa ukaya, pvapviri wandru wendji wapvamba makalima, ikao ngam partager pvamwedja nao, ndo husu kanani, ida yambisha ukana nge lazimu, parce que, amane namna zambisha ukana nge lazimu, yatsahe samaha usoni mwe ma Comoriens, zo nde za lazimu, sha ntsu amini kangu zifanya, ha ukaya amane namna ikao ndo ridjuwa osontsi pia, kanani harumwa ezi ikao ndo yalio, ani la kalima ikao ngalidjo djipvia, hau lidjipvia, e madhwamana, donc, yapvo kana una, baishe ngu haramu wa ukana harende nayi, sha ntsu amini kangu djo rudi tsena hundre volonté, ya ukaya dje yahime yatsahe samaha, Shapvo, ngapvo dziro harumwa suala ilo. Ngapvo dziro. Karibu naye, mabana Said Haruna, wahima, wamsaidiao. Donc, ya mimi ntsiona o namna ya ukale binu mndru ka uhudja hime, yatsahe swamaha. Ngapvo dziro harumwa kalima indo, hauka uzamba ndri apvo kana kutsuona namna ukana ngudjoka subuti, ngudjoka uhima tsahe swamaha, ili yatsudjoredjeza dingoni ila yezi. Sha hudiwaza, hauka ondru warisoma yokana, كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابين. Wao mafundi wandru warisoma, minhum ustadh wende yarisoma yokana, wanadamu pia makosa maruvu. Sha eka iri harumwa mwanadamu yakosa, nde yatsaha tauba. Wundru Mnyezi Mungu akodjibu anaye nde yatsaha tauba. Ngwambo yokana ngudjoka usatisfaire rais, yaduwaze zo Mnyezi Mungu yahamba, ulawana nizo ikao wo wundru warisoma. Sauzi, izo nde zahambwa ni Mnyezi Mungu. Naam. Sha ni ngapvo wandru pvoko, ngapvo mafundi, hau ngapvo wandru wadjina kwa kwatutsaha wazidungi wadjuwe she, eka mndru harende nayi katsuredjei dingoni, ila Mnyezi Mungu yahamba yatsaha swamaha, parce que si wanadamu, si makosa maruvu. Si makosa maruvu, na naye hamani namna wahamba, eka iri wa usoni mwahe, nde yatsaha swamaha. Sha, ngapvo wala wanadamu pvoko, ona takabbaru, samahani, kadha kalima, ona takabbaru ya ukana ntsi kiasi, ya ukanidje, ntsahe swamaha yangu fulani ha wakati kao. Eswamaha ila pvala kutsuitsaha, ani, la masala ni wambe na sha ni ngwesheleo izo Mnyezi Mungu yahamba. Ngozifanya, he amri ya Mnyezi Mungu hauamrisha, kangu lazimu uzifanye. Eka ola mndru hahukubalia, ndo ndizo kadja kubalia, sha eka ufanya yezi. Ila ila mzia Mnyezi Mungu hamba uzifanye, yapvo nge lazimu uzifanye. Na ngapvo wala wanazioni wamba ukanani, kati wa ukaya rongoziwa, ani, eti Mungu haudzibulwa, yapvo halal hakika Mnyezi Mungu, ani ndezila ramba ukana entsi yahatru nge harumwa hatwari ilo ndziro. Naam. Kiasi ya utosha. Ha wakati kao, wao wanazioni wamba wasomo, na wao ngwadjuwao. Ukaya, ani kapvatsi mndru, eka ngapvo mndru wa uka kadjibulwa, amfikira amba pvo nde ya lazimu wande, eka yo hezi wonde mtrume. Kadjibulwa. Ngapvo wandru amba ukana, ngapvo wandru amba ukana ngwamdefendeo, ngapvo wandru amba ukana, ngapvo wandru amba ukana. Wandru amba ruko mali, parce que wao nda wala wanazioni, wasaidiao le baya. Naam. Wao wasaidiao le baya. Na hapvo maskini yapvo, ezila uzo wakana, karina utsu hamba ukana, wanazioni, wasomo, sha, maskini, ngwasikisa, ngwatso taabu, harumwa ila ntsi, uka mndru kahimilia mndru ya nda nayi. Mwandze hata, kawanani watu, eka mndru mwandzo mndru, wasa, haya kili hatu, karija soma, sha ngarambila ukana, hayini mwanadamu wandzo mwananya. Naam. Ilazimu umuhimi na zembi. Sheka harende nayi u, ine uwane nayi mwambe ka no, kidjao. Ngwambo wanu ndo sababisha, ngwambo, ngwandzo uhimiliya ne zembi wale ndani mkubure, yapvo mi tsi mwananyaho. Ngwandzo ambe ukana mafundi, ngwandzo ambe ukana mafundi wasaidiao zinu, wanu ndo wasababishao, e makalima mayi yalo harumwa internet, yendao contre wahe mufti, antsongeza ye mufti adeziwao. Baanda ya zila yahamba, sha rudi tsena pvwabuha wandru, wadja ngwamsaidiao, ngwamba ukana, wandru warudi tsena walapviza we mufti, wasababishao izo, nde mafundi wamba ukana mufti harongoa wandru harumwa suala ilo. Ah oui, e mafundi ikao ngwasaidiao mufti izo yahamba, naam, warudi wamba ukana eka djibulwa, naam, yapvo ngwamsaidiao. Marahaba mendji mwananyasi, wakati usaubiri, ngarenga mwananyasi tsoyi. Officieusement, ukana apvo, izo yahamba, hamba. Ngarenga mwananyasi tsoyi, hauka wakati wa usaubiri, urenge dakika ntsanu, ngodjo. Marahaba mendji, asantu masi mwema, hauka ngarenga mwananyasi tsoyi tsena, ngodjo djuwa pare ha mara ya pvili, wonese ze fikira zaho, hauka wakati ranikiwa usangwe ndao, no reda mndru mdru hazi, yapvo ngaridjo renga wishashi wa nambari, hauka ngaridjo kana nganyi wendji nyi wandru ikao nganyi na huba, ahandza mpare, sha wakati kao ndo wanya ishe ikao sha he Facebook FM warinika, usangwe ndao no kurubia. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Naam, wa alaikum salam, ngasina sina ndo bikwezi. Eni mwananyanyi Ahmad Ahmad. Naam, Ahmad Ahmad, ngauna ze dakika ndraru zaho udjitamke djumwa masuala mayili yari hantsi pvanu. Esha lazimu mufti wa jamhuri ya pvasa ni ndrini, hulawana ne makalima yayamba usoni mwa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yatrao ye mare yaho wa Komori. Esha lazimu, e responsable wa mirongozi mi izunguliao harumwa ze réseaux sociaux, izunguliao harumwa ze hanywa za maranya wa Komori, à l'encontre ya mufti, e responsable ya mirongozi inu ndo. Ewa, marahaba mendji mwanama no mpango wa mada unu. Naam. Mimi na nukta mbili hwenda ndraru harumwa ze dakika ndraru izo. Naam. Nukta ya handani, ngamkondane fermement, naam, évidemment, ye hutuba ya mufti jumhuria, halafu surtout de zasongeza ye réseaux sociaux zapata. Naam. Donc, kapvatsi Mkomori, Mkomori udjuwo ye sibabu ya Komori, ne asili ya Komori, ne ze histoire, ne ze tarikhi za Komori, naam, yadjo subuti yadjo paya le kalima lila, lidja ndo, parce que histoire za Komori ngazidjo ra nde indépendance hata mpaka na leo. Naam. Bon, eza pvili, ngamkondane. Owandru pvoko ngwandjiyao harumwa ze réseaux sociaux, ya udjibu, hau ya umanifeste, hau ya, voilà, usoni mwa, hau kondane na mufti, ha manière itso respectueux. Donc, yo pvangu tsena ngamkondane ye côté iyo. Haukaya, eka nitsandza nisite ze video zindji zindji zapvira. Sha wandru wendji wakaudjibu mufti, kwadja respecte ni nde maha, ni nde ilimu, ni nde ukaya wo mze wahao, nutsu ye mbaya hao, ye kadha. Na uka pvanu haina, itsoka ntsi mdru udjo udjibu mdru, haina ndrongo yahamba, ha akili, na adabu na respect, na Farantsa narionao, wandru wa égaré harumwa ze ndrongo ze sujet pia, na wandru wapvao mwaha, no wawadjibuo, kwatso wala huwa, wapvao, yo nde makafiri rangu, parce que tsi maislamu. Izo rahamba ramba kadja stehi ye, kadja stehi ye mwananya, ki ilimu ki ndini, pvatsu ntsidje ronesa ignorance, harumwa côté iyo. Donc, tsidjo paro wanama, ikao ngwa ma réseaux sociaux, ngwandzo wadjibu mbapvi washelezidje au waonese utukivu wa usoni mwa mufti, wa respecte déjà ukaya, ni mtru amba ndo udhwamana wa mufti, sha na respecte kwa ula mbari mbaba hao, au mbaya hao, au ye kadha wa kadha, akwa nde adabu ne malezi ralo na sa kuma. Inu kutwara rura daka zidjahisa, ngamkondane fermement o wandru pvokao, ngwasaidiyao za mufti, hama nde mwanama, Msede Haruna. Haukaya ye handza yeleze, ba hata ye wakati akaeleza kudunga video yahe ni ndo. Kadja subuti hwamba ye mo wiyo, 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 ya influence ya harumwa réseau, sha hapvirila mabavuni na maelezo. Wendjao haina mndru yadunge discours ila. Haelewa ndo kaya, pvala suwa ngapvo sorfu ya heni, au ndru djao kadha, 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 kadha. She hakika ntsuono ka lazimu wake wandru wamsaidie, ntsuono ka lazimu wamdjibu naye hau fushe ona kadha wa kadha, quel que soit, ntsuono ka pvahe, ye harongoa ndo. Eka zedaka zangu kazidjahisa mwandzo ndjeze mbapvi titi ya wonesheleze ne mndru zurenga ndrongo pvanu. Ando ka Mkomori, ila nde ntsi yahatru, ila nde daula yahatru. Sha ritsidweni ndzanyisa, au ritsidweni kafikira sawa na duwali zahenda utakadimani zenda usoni. Parce que wamboka ye lazima sa samaha. Kapvatsi Mkomori dhwamana itsoka wensa nzenze pvanga sina leo ya paro harajiwa amba kanga mtsaho samaha. Ba izo nahamba samba nao, izo nahamba serende naye. Au zina hiba siredjeza. Marahaba mendji mwananyasi, eze dakika zao sa zipviri, ngarenga mwananyasi tso ikao ngo pvondze, nge hule ndrongoo ngo riparo randzi Pologne, ili ridjuwe pvahe ze fikira za Asantum. Mwananyasi uripara randzi dahi ho Pologne. Salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasina sina ndopvi kwezi? Ndawenda wenda Sheikh Islam, inshallah. Karsu shando. Sheikh Islam, inshallah. Sheikh Islam, inshallah. Ngudjo weza mbapvi ledji, ili Wakomori wa udunge ya ukango udungo wa Wakomori wendji. Fikira yaho djumwa ye mada ikao ndo yari hantsi pvanu. Harumwa ye masuala mayili yari hantsi pvanu. Harumwa ze dakika ndraru zaho, fikira yaho ngiyo namnadje? Ngandjisana ke mfupvi halisi halisi, tena mti harumwa ze mada wandru wangao. Naam. Sha mdjo sana ni. Naam, endelea kwezi. Okay. Halafu kabisa ni vile mbapvi, nioneso kaya, i asili, i asili, harumwa Usilamu, kapvatsi heli shambo umufti. Naam. He. Hauka ndi, ikawa rangali wakati wa Mtrume alayhi swalatu wassalam kwadjaka mufti. Wakati wahe masahaba kwadjaka mufti. Wakati wahe matabiina ne makhulafa kwadjaka mufti. Ba hata wakati rambao nde khilafa al-Uthmaniya, yo nde khilafa wandru wakahandwa, wandru, ne sinabu pia wakao ntsini mwao, wakao wafanya hama ntsi ndzima, kapvadjaka mufti. Naam. Hauka aswili, haini mndru ikao ngwandzo yatrende wandru yake raisi ya wandru, hau wake yatrende wandru ngandze yasome. Ade mana Mwenyezi Mungu hapveha mtrume sha kadjambeha bahi, sha hambeha na shiyo. Ono. Halafu haina mndru ikao ngwandzo yatrende wandru. Wongaze ke mndru asoma, ngudjuo sharia, ngudjuo ze hadithi, ngudjuo ze madhahibi al-arbaa, ngudjuo ze ndrongoo pia. Halafu wandru ngwendo kote nda hatrende yo wandru, haka khalifa, haka raisi. Halafu idjo wakati ikao, ile rambao khilafa al-islamia, ikao ikatrendelewa na wane Maturki, idje sisiwa pvontsi, ikaziwa karo. Halafu pvadje msha ambao colonisation. Naam. Ngono. Halafu baada khilafa islamia ya sisiwa pvontsi, e Maislamu wasambaziwa, wala wandru wadja wausa ye ila khilafa islamia, warenge wala mapitsi yahao, wawe hantsi harumwa ze entsi, na wala tsi wandru ikao wapviri shioni, kwatsodja hata na ngozi zahao. Halafu ila ndo pvahanu, pvaka pvahudja, no wadjoke ne silamu, kwana kubali watsusoma. Yapvo mwandzo rwaswili, yapvo ustadh, ngudjo ureleze ndro. Ngudjo ureleze ndro, ya ukana, ngwandzo yambe ukana pvanu, ye mufti. Zinu yamba pvanu kadja kana daraja wa lazima ke mufti, kadja soma msomo lazima ke mufti, au ngwandzo eleze namnadje? Amwandzo neleze ukaya asili harumwa Usilamu kapvatsi ushamba mufti. Apvasa inu, asili harumwa Usilamu kapvadjaka ye asili. Sha pvange djonga ngazirumishao, ngapvo mufti wa Komori, ngapvo mufti wa Arabie Saoudite, ani, e asili harumwa Usilamu sha pvaha ngizo. Ewewe fikira yaho, harumwa makalima ikao nde mufti wa jamhuri yatekeleza. Apvasa inu, kartsuvumbua wakati wahe mitume, nde apvasa inu mufti uliyo woyi, djumwa zinu yatekeleza. Ye fikira yaho wewe, esha lazimu hindri? Asili, pvanu, irambukaya, isharabu ambukaya, ma buniya ala batili fahuwa batil. Ani hena bukazi wa shiha nda, babo zonda abo. Abo wadi ho kapvatsi asili mufti. Abo na hata ziyambe, sina kwa kanga zoka ngwazifanya kima. Ke asili kapvatsi ya jabao mufti. Sha Arabie Saoudite, Arabie Saoudite wende kibla ya maislamu, Arabie Saoudite wende kibla ya tusi maislamu, ye mufti ngeye. Shi usi ye mufti wa Arabie Saoudite, shi usi ye mufti wa Egypte, shi usi ye mufti wa duwara, wa Imarati, shi usi ye ani. Yapvo, la plupart ya zantsi za kiislamu, ngapvo mamufti. Ani wao ndo wakukana nde maguide suprême, wandamba wa hedi, wa harumwa zintsi zo ngizo. Apvo apvasa inu ngarandzo rindjie harumwa ya hatru, sha ngasi harumwa le suala lahe zadjiri zinu. E upande waho, en tant que alim, e upande waho zadjiri zinu, zidjirisiwa wa alim na rambia pvaha tsi mufti. Sha we fundi, djumwa makalima ikao yatowa harumwa fundi, hama ndaye. Esha lazima apvasa inu hindri ni ulawana ne mara ikao ndo yatihao usoni mwa Komori, ne namna ze classe pia za divisé, harandze maulama, urandze classe politique, hudja maranya wao. Esha lazima hindri? Ewa, apvo upande wahangu, wana pvo nivire. Sha ngamdjo djibu, upande wahangu, handani, wo fundi wangu mimi binafsi ya soma. Wono, ani wo fundi wangu mimi tsikati, lazima mimi nayi hansomo. Wono, sha wo fundi, apvo ntsuka apvo pvani kidharau, hauna sha pvo ka wo fundi, pvanu hambukaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hambukaya, fas'alu ahlal ilmi in kuntum la ta'lamun. Kaka mtsudjuwa na muzise wadjuwao. Wo fundi kweli sha wo fundi wa shiarabu. Wo mufti takhasusi yahe, takhasusi ya shiarabu, na haura ndrongo. Sha fatuwa, za ndrongo za fatuwa, zote ndrongo za musu. Marahaba mendji. Ani hena nanikiwe hazari hale. Marahaba mendji mwananyasi. Hapvana bo dizo, ya mkaka dji harumwa bazi hayi, ani hapvo hadji harumwa bazi kao keja musu. Marahaba mendji. Naam. Naam. Marahaba mendji mwananyasi waripara randzi nda iho polo ni waeleze fikira yaho, eze dakika ndraru zaho sa zendje zazo yasuli dakika ntsanu. Ngarengao mwananyasi tsweni pvo ili mpango urudjo hendeya na ukaza hauka ngasi harumwa mwiso waho mpango. Mwananyasi waripara, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, habari za masiwa, sina sina ndo vikozi. Sawa, sawa. Kasina sina ndo vikozi. Allô? Ngari hadisi nda sina ndo vi? Ngari ushia wa mwananyasi, allô? Naam, salamu alaikum. Allô, allô? Allô? Ye mwananyasi mawasiliano bese katsi mema, ye mwananyasi mawasiliano katsi mema, ngarambao sisi ngarimwishiyao sha bese katsurishia. Yapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, hama namna ikao rimwambiani. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahma. Ça va? Naam, habari za masiku? Ça va, ça va. Abdallah. Naam, Abdallah. Ngona dakika ndraru, djumwa ye suala ikao ndo la ya hantsi pvanu. En fait, wa sikia strongo pia mazanto suzurongo wao be. Participe tu de arna fikira titi yangu zangu nuonao. Mana wa miti mtru hali, watru wa viro wao, watru wa bulira na mifikira. Naam. Ya handra, ntandro ngwe mba rambilwa mba yo émergence. Émergence zo trongo mpia. Meka makauli, meka tendwa be, tsilwa mba émergence zo trongo pia. Kwa trongo nyingi za rongola rangu trongo za émergence za ja. Naam. Kwa makauli mengi ya ukwaziswa na makauli madziro ya rongoleshezi yao. Parce que neka amba leo fundi aja arongoa trongo namna inu, ikae lazima tsahe swamaha. Be tsi siamini amba tsutsaha swamaha, mana wa mi mdjuwa, ntsudjuwa rongoa namna iyo. Be tsi siamini amba tsutsaha swamaha, badi na ika zo trambo, zo wadzadze watru warambia zo, na mahoko watru warambia zo, amba mtru hedungana na bandi, mtru ka bandi, hedungana na mwidzi, mtru ka mwidzi. Neka zo trambo, atsuregea tsahe swamaha. Be neka amba trongo zo tsi trambo, tsi siamini amba atsuregea tsahe swamaha. Mana rahambilwa feta amba wahedungana na mlevi, mtru ka mlevi, wahedungana na bandi, mtru ka bandi. Vavo nasi riselwa feta amba trongo izi ye sirikali ya mabandi, vavo fundi avatsu harangi harimwa bandi. Fundi, yo ukiri amba wandru wendji ngwarongoao, harimwa makalima ikao ngarosheyao hula, mafundi baadhwi ya wandru ngwamba ukana hafanya ndro, baadhwi ya wandru ngwamba ukana hafanya nayi. Allô ? Allô ? Allô ? Naam. Nakosa ndrongo amba, wao basi, e lazimani pvasa pvani aifanye ntrini, ntrongo ya lazimani upara pvani ili yaziye malihidzo, yaliziye ze trouble ikao nde zangia, ntrongo ya lazimani aifanye pvasa pvani pour calmer la population ntrini, en tant que responsable. Lazima tayisoma be rambilwa amba mtru adungana na bandi, mtru ka bandi. Marahaba mendji, marahaba mendji. Marahaba mendji. Uredjea Joseph Sama, yo toka nori kutena bandi. Marahaba mendji mwananyasi, lera tando avulazo zisa zipviri, pvapvo ngarudjorenga mwananyasi tsoika nge pvanu. Ustadh Hassan Yusuf, uredjea mara ya pvili. Salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala. Naam, bwana zedaka ndraru zaho, sha kabla ya ngaromba wandru ikao ndo mwandzo mripare, raha mtsiripare harumwa ye telefoni, hauka ngasina appel ilo harumwa internet, yapvo kamripara, ngedjo kiri appel iyo itrawe harumwa internet. Na mripve dakika ndraru rishiliye Ustadh Hassan, randzi dahi ho Komori yadjitamke harumwa ye fikira yahe nyi wandru ikao na mwandzo mripare. Naam, Ustadh, ngano mrongo kwezi. Mara pvili neonesa ukaya pvanu ye poste ya mufti yinu. Naam. Lazima hunu Komori, lazima ilokaya na problème, iloka na mbalbala, iloka na ziveru. Hasibabu hindrini, c'est parce que hama ngapvo mwananyasi ya intervenir apvo yaonesa ukaya wakati wa mtrume kapvadjakaya ye mufti, mahala hwindji pvo kapvakaya, c'est vrai, izo yahamba. Wa imma pvanu hunu hatru, besho Arabie Saoudite, Egypte, ngizo, hunu hatru, heli ye mufti yanomewao, kedjarendeha poste ya kidini, sha irendeha poste ya kipolitiki. Parce que inge pvanu mufti, ani, apvo ndo pvapvo nandzo noka ze causes zinu, ze problèmes zakana Said Twahib, Said Ahmed Maulana Ali Jamalillahi, Mngu namrehemu, hatsoka uremwa ndrongoo, kaya haka mufti wa bahasha, haka mufti wa djau. Hindrini, woyi hadja tsena, hadja hurema, haye problème swing. Tunda yinu ya provoqué juzi, ya korongoa handani, yatso accuser mndru fundi hama ndaye. Yapvo lazima ze ndrongoo zinu, zidoka he namna ila, zidjipvize mwaye daula hindrini, c'est parce que ye poste wiyo kedjaka unomewa ne maulamau, wanazioni au rambe, wanazioni pia wahe Komori wa huyu, wadjenda watsanganyiha, waone ukaya, woyi nde yarikaza daraja, harumwa msomo, harumwa maha, harumwa expérience, apvo naritende. Sha irendeha nomination ya ukaya raisi ngutsunguo, uwo yamwandzao, yadjoka téléguidé, yadjo mboka ye dambe zinu haramu, zinu halali, zinu djau, pvahende yahambe hasibabu inu, parce que hanomewa par le président, donc il doit obéir au président, ce qu'il veut, sha normalement, enge pvala ngu hantsiwa ne maulamau wahe dini, hunu Komori pia, ngamfikiriya ukaya, eziweru, zidjonoka ho shashi, iyo nde point nakaupara, pvaha pvara ya pvili, ili na intervenir ya ukaya, lazima ze ndrongoo zila zike halila, parce que Al-Imam Azali, akaha. Three. Ustadh Hassan, ngwandzo yambe ukana, Ustadh Hassan, ngwandzo urambiye ukana, ye muftora, ne Dar al-Iftar, nana ye maulamau, al-khairiya, hau, o udzima wahe mafundi, kwadja consulter wa harumwa le suala linu, ani kamtsina mkontsi wahanyu, ya ukana nyinyi, mtsahe mndru ikao ndo djo mtrendeyani, ngwandzo yambe ukana ngapvo mndru ikao, fundi ikao hastahiki, ilazimu hastahiki yake mufti, rahana ye uliyo, ngwandzo yambe ukana ngapvo mndru ikao ngena daraja ya ilmu, ya umufti, ya expérience, ya maha mindji, rahana ye uliyo, yaka ulazimike hatrende. Izo ndizo wandzo urambiye pvanu pvasani. Nde hali iyo, c'est parce que ngapvo wanadamu ikao tsi ndo tsokaya wasomo, sha ngwaona imani, ngwarao Mnyezi Mungu, wadjo stahiki ha ndrongoo, sha za barindini, Al-Imam Ghazali kadjadjo wanome, parce que ngudjo kaya, wao wandru warao Mnyezi Mungu hakuu, kwadjadjo ndo kubali ye dictée yahahe, ukaya, amba djau, halalisha djau, haramisha djau. Iyo nde mana kuhaka utsungwa wandru wasoma, pvanu yasomo, sha wandru ikao, ye appuyer bouton, ani hata mandzo nangalie chaîne fulani, iyo nde tu heya, sha tsi nde ilmu ilo hwetswani tsi nde ndjurongowa, iyo nde mana ka lazima, kapva tsi ngodjo kodo kazi pveru, pvanu zinu zidjiri leo, sha ngapvadjo rudi pvadjiri ndziro, o djumwa yapvo, yarudi yambe ndziro djumwa yapvo, mana ndini, kana henda haye ilmu, ilo he fudani haye, sha ngudjo henda par bouton de Beit Salam. Kabla yahe Dar el Iftar, kabla yahe Muftura, sha ngapvo ele tengwe lahe maulama, indrabao kana Majlisul Ulama. Ele tengwe ilo ngilo, eka ngilo, engilo harumwa fikira hindri djumwa ezadjiri zinu, o mdungano hanyu nyi mafundi, baina hanyu hawanyi, engo namnadje, ele suala linu, ele tengwe la kinashuoni, lo pvontsi dju. Mlirenge namnadje, ngamtafsiri namnadje, eze bari hindri ni hata mpaka ndapvasa inu, raha ratsuishiya. Ele tengwe lahe maulama wadjitamka djumwa le suala linu, wakaya udjo ukiri, eke raisi hamba, sha pvo udjo uka mawaziri, ike kwa kubali izile ka raisi hamba, mndru udjo uzamba, baishe mndru udjo utolwa hazini. Ele tengwe la kiulama wata mpaka ndapvaha inu, enganyi harumwa daraja hindri. Pvanu hama nde namna zilawanao harumwa internet, yo mwana ma journaliste, nge mdjo ya ukaya, yentsi yahatru, ngasi harumwa haufa wa twamaa, emaana ngapvo inu rambao, ani ye droit ya udjitamka inu droit d'expression ibalwa mfiya, ya zuka pvanu itsoto kirimi narenga intervention pvanu ndrongowawo, maudu wa asubuhi ntolwa hazini, ya uni niparisiwa, niremwa makati, au nirengwa na pachu moto. Yaani, ye mafundi wakoza wana ze ndrongo zinu, sho wendji ngwaraho djitamka, maudu watsidjo tolwa hazini, maudu watsidjo rengwa ndo wafungwa, maudu watsidjo fanyilwa djau. Yaani, pvanu mkozo, wendji ngwakozao nele swala linu, wendji ngwatabihao na zirendehao, sha wa imma kwatsu suturongowa, hahura watsidjulwaya, hahura watsidjofungwa. C'est ça le problème qui est aux Comores. Ngwariao moto, ngwariao moto, ustadh, ustadh. Ustadh, ngwariao moto wa hudaha dju, ngwariao ye mfaume mdunia, sha wadiwaza o mdro wa jahannama, wadiwaza ye Malakil Mulk, ye mfaume ikao katsina mwiso. Amdjo subuti namba kaya wi, wadiwaza iho rendao, ani ngwarao ye punition ya duniani, wadiwaza ye punition ya akhira, yaani ngwarao watsidjoremwa matraki, au watrilwa hindrini, wadiwaza ukaya ye matraki ya Mnyezi Mungu, iyo ngiyo hakuyu, raha na o moto waho wa duniani. Donc, wondo mbaba hana kandzani wasuli ya ukaya, enge pvanu o mufti ra unu, au ye mufti, ye maulama, ngarionanao, wandru wa sélectionner ka, parce que wandru ngwarambulanao, ka weye niveau ya woyi, ketsi sawa ne ya woyi, woyi, ye takwa yahahe, ketsi sawa ne ya woyi, wandru wafikiana, wapote, na hika pvatsi tsodo djezi problème zindji zinu, sha ndo ukaya président, ngwangaliyo kaya fundi Hassani, ola ne mwambaya mbe djangu djo kubali, ola kano kubali, apvo mno mye wala, voilà, c'est tout. Nge pvanu zila mdrongo rambia, ustadhi, zila, nge zila mdrongo rambia, ustadhi, nyi ndo rambia ukana mdru kaoreshelezi ukana mdru ekairi harumwasi, sallallahu alayhi wa sallam, hatekeleza amana, hambia ukana أدى الأمانة ونصح الأمة. Hatekeleza amana, hanaswihi wanadamu, hende hata riono yokana harewabwe, harewabwe, harewabwe ndrondrondro, hata idamu imshimiya harumwa emindru. Rambile ukana ndrondrondro, nyinyi mrambiya ukana rambe haki baishe, ngedjo kadjali mwa mndru sha eka ngiyo haki, eka ngedjo djipva Mnyezi Mungu izo nde za lazimu. Nge pvanu zila mrisomao, mwamba ukana العلماء ورثة الأنبياء. Nge pvanu baadhwi ya mafundi ikao ndo warithi, wakao lazimike warithi zila manabii warambia. Ezila baadhwi ya mafundi ikao nyi urisoma mba ukana, ye mtrume wahatru hatekeleze amana ya Mnyezi Mungu kilillahi hata harewabwe, hatolwa mdji. Nge leo ngamdjo ka udja maudu. Mwandzo rimkubali ni si ikao karidja somewa uyapvaha, ya ukana nyi nde mafundi, rimstehi ni kidaradja ya fundi, na apvo zila mrisomesao, nyinyi wanyi kamtsushindwa zistehi. Iyo nde mana nihwambia ukaya mwana ma journaliste ya ukaya, naam, ye problème iliyo Komori, na inu iyo ndo ukaya, izo rambao, nizo rirendao kazitsi sawa. Na, naam, pvanu alhakika ya Mnyezi Mungu, naam, yaani العلماء ورثة الأنبياء, izo kweli, sha eka udo andza wangaliye si mafundi rilo Komori, karidjarithi eza kane mitrume. Naam. Sababu ndini na mokaka djarithi eza kane mitrume. Rirende ha matami mafitina, rirende ha mwabandrabo, rirende ha matanimani, na izo ka izo tsi nde za kane mitrume. Naam. Eza kane mitrume, kwadja kukana mafitina, no tanimani, na uhusudiana, na urendadjize. Apvo nge eba ne ورثة الأنبياء iri tsorithi zembi, amfikiri ka inu ورثة الإبليسية. ani rika uradhi na Iblisa. Emana zinu kazidjakaya ne mitrume. Kwadjaka ondo husudiana, no remana, no ani, no tama fitina, no meina wana na hindri na zongo zo pia, pia, pia ngasina zo si mafundi. Apvo lazima, lazima, ye walo pvontsi, karina ushinda riwanike mawaidha hata weleye, mana kwatsi kwatsu wambo ukaya fulani afanyao, na mrilawe, donc apvo tsidjoka handza rirongoze si mafundi ya ukaya, nge bidiyo, ririthi ha kweli zila zakana mtrume. Rike na imani, ritsidota mafitina, ritsidwamba djau, she karina na mrengele tunda, ko mrunda, iyo kena ukili. Na mtsorenge zo na basha mtsindo dunga izo na, wallahi kena ukili parce que nge mtrume, sallallahu alayhi wa sallam, haka hango kaya, vinyo haramu, na yeye undri hana vinyo ro hana dju ya hinwa, zina haramu, na yeye undri hana mwana mshe, wallahi, ye maulama wa, aune, ye maswahaba kwadja do paro kubali izo mtrume yambao, she mana wako kubali, ndapvo kaya mtrume zo yakahamba, izo yakaurenda. Voilà. Nasaha ikao ndo wadjwandza witowe, djumwa wo mbaba ndrano uliyo apvasa inu, ili rihundre bahati inu, Ustadh Hassan, ngodjo, Mwenyezi Mungu ngudjo utukuza, ribaye mpango wahatru unu, hako wakati ranikiwa, usa waswili. E nasaha wako lazimu itowe. O mparo wako lazimu upare mafundi hama ndawe. O mparo wako lazimu upare Darul Iftar. Ye maulamau, il khairiya, nana ele tengwe kuu la ki ulamau indabao, Majlisul Ulamau, ili mtsanganyiha pvwadzima. Ha faida yahe dini ikao ndo mwaisoma, mwanikiwa mdje mwitekeleze, ili Wakomoro walo harumwa mbaba ndrano hindri. E nasaha ikao ndo ulo nayo, harumwa dakika mbili na dakika ndraru ustadh, ili ribaye mpango hindri ni kwezi. Ahsantum. Ye nasaha nadjitowa, tsidjohandza, si mafundi ho jimlifu wahatru, rionane za kweli kweli, ritowe okundzi ya ukaya, wola ngu soutenir wola fulani, wola nguono fulani, woyi ngwandzo place fulani, sha rionane, rionane za kweli kweli, raombe Mnyezi Mungu, ezamba harumwa ye zihadithi za mtrume, ne Qur'ani ris'appliquer, ritire attention harumwa zinu zadjiri. Parce que karionana, karitsuhura matso ya ukaya pvanu fulani, woyi ngu soutenir mndru fulani, woyi ngu soutenir mndru fulani, sha uwo ri msoutenir o Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bahi yapvo zindrongo ngazidjo henda, wo ndo mnasaha nakandza niparo wandru ya ukaya nge bidiyo, rirentsi, rire adhabu ya Mnyezi Mungu, sha ritsire adhabu ya Azali. Rire wo moto mhuu ulo kaburini, no ulo harumwa mbwa jahannama, sha ritsire wo moto uliyo harumwa gendarmerie, ne tshitsinda hupvi Azali, rionane, riappliquer izo mtrume yakofanya, riappliquer ze hadisi za mtrume za kweli, riappliquer za harumwa Qur'ani, sha ritsidje rudambo ukaya, mi pvanu ngamwandzo djau, bazi ni nde zatsongeza, ye ntsi itso hendo usoni, ndapvo ukaya, haina mndru hadungu le pato la dunia, shetwani ngufanyo hazi Subhanahu wa Ta'ala, Mnyezi Mungu namlaani shetwani, ba Mnyezi shetwani hakika ngufanyo hazi, hatriya wandru le fitna, wandru wadiwaza iho wandru wendao, wandru wadiwaze ntswa kiyama, wandru wadiwaze zo Mngu yahamba, wandru wadiwaze zo mtrume yahamba, sha ya wandru wahafiliha, ne le pato la dunia na veloku wa mafitsi, wadiwaza izo Mngu yahamba, apvo ngezo ndizo natsukahandza, ninaswihi, nge mafundi ya ukaya, na rinale shetwani, na rilaani shetwani, rirentsi le pato la dunia, rirentsi ka woyi ngu soutenir fulani, rirentsi ka mi pvanu mdjo djanu uraya, mi ngamdjo napashe moto, rire Mnyezi Mungu, rire wo moto, ne ze noha zilo kaburini, ne maudu tswa kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, Ustadh Hassan, randzi nda iho Moroni, randzi ndo mkubali hao, udjibu ha mwiso, makalima ikao ndo wazitowa pvanu, harimwa ye Facebook FM, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, risa rwaswili harimwa ye hatima yaho mpango wahatru wa leo, ikao ngamdjuwao yokana e mada yakare hantsi pvanu, rika harimwa suala dzima bahi, nde sha lazimu apvasa yinu ye mufti wahe jamhuri hulawana, no mbaba ndrano ikao ndo wadjiri, hau makalima ikao ndo yatekeleza, nane mara ikao ngatawao hakuu hakuu harimwa eze hanyo zao wa Komori, djumwa ele suala linu. Rika harimwa ele suala wadjau tsena, djumwa makalima ikao katsura ntsi utokeya, harimwa ze réseaux sociaux na harimwa wa maraya wontsi pia, e responsable wa makalima hama ndo wapvi ndo pvi, rishiya eza nyaswaha, neze wandru, ine namna ikao wandru pvanu wadjitamka, waka ha windji, waka ha windji ndrondrondro, yapvo isha lazimu, ndo uka, hele dzina yahe mudiri wa jimla wahe Facebook FM, nana eshikao shahe Facebook FM, ikao ndo washitrendeya, na mrenge ze ntosa zahatru, ikao haina zadjiri naye mkubali ka izo zahatru, eza pvira ndo izo ho ushangirizi wahanyu, no usaidizi wahanyu. Rombe Mnyezi Mungu ike mirongozi yahao mahadisi ikao ndo rifanya pvanu, ike rilawana na faida yahe emirongozi ikao ndo rahundra pvanu, nana wadjau, haina mndru ikao hamba kalima pvanu ikao litaabisha mwananya, ridjuwe yokana risamilane, hauka ye madhumuni, karidjaka yokana ritaabishane, sha rika harumwa madhumuni yokana risomane, rombe Mnyezi Mungu wadjau, yokana waka urongozi wapvao waishiya, Mnyezi Mungu yawapve hikima, wala wandru ikao ndo warisomao hata raka waswili pvanu, wadwelewa yokana zila wasomao, kabla ya yokana si risomao, rishinde rumie izo ikao ndo risomao, sha yadjoka afdhali, yadjoka afdhali, eka owasomao, wasomesao, washindi wadungu, wastehi izo ikao ndo wasomesao owandru yapvo, hata mpaka nda yapvo. Namkubali eze ntrosa zahe shikao shahe Facebook FM, makhsus nde mudiru jimla wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassan, al-mulaqab Agwa, hadjikubali ya paro Agwa. Nana wadjau ye mudiru ulio hamuda, ye mwanama Ubeidillahi wa Mshangama, Ali Abdou Mkubwa, sontsi pia ngaritanganyihao rimbushireni masihu mema. Miadi ngaridjo onana maudu, insha Allah. Harimwa ye maandamano ya udzima waho wandru ikao ngwao kinyume na Beit Salam, nana watsaho idaula ya haki, ngaridjo djihundra randzi ndo pvo saa 10 zahe le djio la maudu pvo Mnyezi Mungu yadjo rehana muo, harimwa ye shiwandza sha République randzi nda hunu Paris, ili rimwishilizeni, haina zidjoka ulawana yapvo, hata mpaka nda yapvo, eza djamaa pia salamu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Eza baki ndami Badruddin Ahmed Bwana, mbushirani masihu mema, eza djamaa pia salamu. Ahsantum. Eze djamaa pia salamu kwezi. Rihutsengeze mali zitwabu djange ndo mbio. Ranyisiwa zitungu dja tungu djange ndo mbio. Mngu nandze dja zinu zikauhe nge ndo mbio boya wadi. Ehe djia nzewe nge ndo mbio. Ehe djia nzewe nge ndo mbio. Naye ndronga hayo ngadua ikubaliwa. Ehe djia nzewe nge ndo mbio. Eze djamaa pia, salam, ahsantum.